Siseh, hello, khuaza ram kip, hmun kip in a kan zohtu mipi vialte nan dam cio hna maw? Tuzan caan, zarhpini zan caan zongah hin kan ni Rungtlang Au Thawng nih live kan rak thlah i biaruahnak kan rak ngei ṭhan cang lai. Tuzan a kan sawmmi hi Roslyn Zahau si i amah kong zong kha tampi theihnak kha kan rak tuah te lai i tuzan a bia kan i ruah dingmi zong tampi kan ram caah siseh, cun mi nih kan neihmi human right ah siseh, tampi biaruahnak kha kan rak ngei lai i rak kan telpi te u te kha sawm kan duh hna. I a hmasa bik te ah khan ka zawn Rungtlang Au Thawng nih kan i timh bikmi cu nan theih lengmang mi si bantuk khan kan ralkap hna nih ral an dohnak ah zeitluk in dah hriamnam an herh zia kha kan chim tawn lengmang. Kha bantuk in khan bawmhnak tete zong khan nan kut rak samh rih u ti zong kha tampi thazaang pek kan rak in duh hna. E ka zawn hin zeidang ka thawk hlan te ah khan ka tuzang kan biaruahnak ka thawk hlan te ah khan tlawmpal te a herh ruat a hau hnga ma ti ding ah khan keimah personal nih khan ka rak tonmi kong he pehtlai in khan tlawmpal te share nak ka rak ngei lai i cucu zeidah a si ti si ahcun a luancia 2020 COVID-19 a vun um a vun dih ka hrawng te ah khan zeidah rak si ti si cun college ah hin ka kai i cu ahcun kan kan hawile te siseh cun organization tete ka rak i tel i mah hin kan siamah te si ah a rak kan hal tawnmi cu atu college nan dih nu hin zeidah nan tuah lai a kan ti i mi cheu cu ma cucu sianginn ka peh lai an rak tim cun mi cheu cu internship ah apply ka tuah i ka kal lai an rak ti i keimah nih ka rak chimmi cu zeidah si ti si cun college ka dih i university ka dih le cangka te hin Kawlram ah ka kal lai i keimah i ka degree hi Bachelor of Science in Health a si ruangah hin kan damnak kong he pehtlai in kum khat chung hi volunteer ka va tuah lai. Kan khua zongah ka tlung lai i cun ca zong ka va chim lai ti hi ka rak chimmi si i ka mission statement zong ah cu ka rak ṭialmi si. Asinatein 2021 ah buai ka vun lak tikah tangka ka khon lai Kawlram ah ka tlung cang lai ka ti tikah khan kan ram cu atu bantukin ralkap nih uknak khan rak lak i kan dream vialte kha zeihmanh tling kho loin an rak tuah. Kan khua hoi hna cu sianginn ah ca ka rak chim lai ka timi cu chim lo, kan khuapi hmanh ah minung an um ti lo ti awk in khan khua le ram kha zamtak rak si. Mah tluk tata in cun human right zeihmanh a rel lomi Kawl ralkap Min Aung Hlaing le a ralkap hna nih kan miphun kan ram vialte an hrawh dih lio ah hin kan dream vialte ngakchia kan si ah mino kan si ah kan dream vialte an hrawh dih lio ah hin nang le kei nih zeidah kan tuah timi kha a biapi tuk. Atu hi ral kan dohnak kum hnih a luan cang i a kum thumnak ah kan lut cang. Hi kan luh tikah hin a thar thawk in tuan deuh kan i dream mi vialte kan i tinhmi vialte cu hrawk dih hna hmanh sehlaw atu cun thazaang chuah ṭhan hna usih law ruahnak thar dream thar a thar in engmet te kan ti lai cuti ruahnak thar he khan thazaang chuah ṭhan hna usih law cun ka zawn hin bia ruah khomi nih bia kan i ruah hna lai cun chawva in tangka a pe khomi nih chawva in thazaang kan chuah hna lai i cun kanmah kan ram hrimhrim zongah nunnak pek in ralram ah a dirmi kan ṭa le si hna seh kan u le kan far le kan nau le si hna seh an dirnak zongah khan thazaang phunphun in chuahṭi hna usih timi kha ka hin kan sawm hna. Ramdang a ummi vialte nan si ah nan thazaang rak chuah rih u, nan thazaang kha kan rampi nih a herh lio si. Atu ahcun tuzaan zong a bia kan ruah dingmi hi a biapi tuk. Zeitluk in dah hi bantuk raldoh hi a herh i cun ramdang minung nih hin tah hi bantuk in kanmah minung a minung mi Kawlram minung hmanh zei ah a rel lomi pawl hi ramdang nih tah zeitindah an hmuh i bawmhnak hi tah zeitluk in dah pek an duh siloah Kawlrampi hi hi bantuk in a can thluahmah lio ah hin ramdang nih tah bawmhnak pek a ngah maw ngah lo ti kong zong kha tuzaan ah hin kan rak i ceih hna lai. Cucaah cun rak kan telpi hrimhrim u timi kha kan rak in sawm hna. I ka nolh ṭhan rih lai. Chawva in thazaang pek duhmi nih khan chawva in rak kan pe rih u. Cun Lai lei i atu Kawlram i a ummi Hakha, Thantlang, Sia ramkip i a ummi vialte kan ṭa le CDF vialte upatnak kan in pek hna. Hi kan tuahmi vialte hi nan thazaang ṭhawng chinchin seh, nan rak hmuh tikah nan thazaang ca si hrimhrim seh timi zong kha hika hin vun chim ta ka duh. Kan ni Rungtlang Au Thawng nih cun nan hnulei in kan in dirpi hna, mipi vialte nih nan hnulei in kan in dirpi hna ti zong kha ka zawn hi vun nolh ka duh i a si ahcun tuzaan i kan special guest bia a kan ruahtu dingah kan rak sawmmi Rosalind Zahau sinah caan kan vun pek lai i. U Rosalind ta kan vun in auh ko lai i tuzan caan ah hin kanmah Rungtlang Au Thawng nih bia kan ruahnak ah na kan telpi caan na kan pek caah hin kan i lawm tuk hringhran. Hmasabik ah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Tuzan ah na fimthiamnak siseh, cun kan ram caah na tuah khomi vialte siseh, na kan ruah lai i na kan share mi vialte hi ngeih kan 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 duh tukmi si i tuzan ah hin phunphun biahalnak zong kan in ngeih lai. Cun nang le nang nangman nih kan ca in aa timh ciami vialte zong kha kan rak ngai hna lai i cuticun tuzan kan kalnak kha si lai i atu ahcun nangman nih na si khawh tawk te kha ti theihternak kha na vun i tuah lai i cun mipi vialte siseh, cun hika zawn hin ramchung ramleng ummi vialte nih si hna seh, theih awk ah a ṭha ko na ti zat kha theihternak vun i tuah law, cun a hlei bik in atu hi ta innchungkhar na ngei cang maw timi zong kha hika zawn kan viewer nih theih an duh lai ca khan mah zong kha rak kan telh piak chih te timi kha nangmah sinah caan kan vun i pek i theihternak vun i tuah ding kan sawm. Si ka lawm tuk. A pakhatnak ah CDF Hakha support khawh dingin te caan ṭha na kan pek ve ruangah ka lawm tuk. Support ti zong ah khin bawmh dan phunphun khi um cio i mah bantuk i support khawh khi a biapi ngai i mah bantuk support khawh ding lam na kan on piakmi kha ka lawm tuk ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh. E ka min hi min pahnih ka ngei kan ti lai cu. E ka min kong in ka vun ṭanh hmasat lai i Rosalind Zahau ti hi ka sianginn kainak le ka rianṭuannak lei deuh i ka hmanmi khi si. E Lai min te ka ngakchit te ka chuahpimi Lai min te kan ti lai cu ṭhahlei ṭial ti khi si i Lai ka chung le khar hawi le kom kar ahcun ṭial te tiah nickname in a kan auh. E ka nu le ka pa cu Falam i chuakmi Falam pengmi an si. E asinain ka nu hi a nungak lio in Hakha khin tama ṭhan a rak ṭuan. A nungak lio tein a rak um i Hakha tlangval tam ngai nih cun an rak theih ngai rua ka nu zong. Ka nu zong mi kawmh thiam ngai khi a puinlin takmi khi rak si. I ka pa he an i ngeih hnu ah khan Falam lei ah kir ti loin Hakha ah a rak um ve i ṭhan in a chuak i dawr kan rak tuah. I tu Hakha i Lansung i nai sin a thlang tiah khin dawr a rak tuah ka nu nih. Si dawr a rak tuah kan ti lai cu ti. I ma cu Hakha i a ṭhangmi kan si. I ka chuahkehnak ka nu le ka pa cu Falam mi an si kan ti lai cu. I ka min hi Rosalind Zahau timi khi Zahau timi cu tribe min a si tik khan ka min ah aa telmi khi a cheu nih a mak an ti tawn ngai. Zei ruang ah dah mah min hi ka ngeih i zei ruang dah min pahnih ka ngeih ti si ahcun Kawlram ah khin tanghra tiang ka rak kai. I tanghra dih hnu ah India lei ah tanghra in ka vun peh ṭhan kan ti lai cu ti. I mah khan India lei cu kan theih cio bantuk in US bantuk khi si ve. Surname kan ti lai maw, last name kan ti lai maw, makha ṭial cio le hman cio si. I mah ahcun kei zong kha hman awk kha ka vun tuak. I atu khi a theimi zong nan um kho men, thei rih lomi zong nan um kho men. Mizoram ah khin Zahau hnam khi an tam ngai tu ah khin. E nu pawl nih khin an min last name khin Zahau timi a hmangmi khin tam ngai. Pa pawl tu nih khin cun JH tiah an min hmai le khin an hman. Theihtlei sawsawh ah te. Makha si tikah khan kei zong kha Zahau ka nu le ka pa kha ka pa kha Zahau tlang chuakmi Zahau mi a si tikah khan mah hman ah khan cun sianginn lei ah khin hawi zong tampi ka ngei lai khi legal lei zong a piahtana pakhat hmanh ngei lai lo timi ruangin Rosalind Zahau timi kha ka hman bihnak si kan ti lai cu ti ka min ko pahnih ka ngeihnak te si. E atu Asui nih a vun ka halmi kha family cu ka ngei rih lo ee vacancy zong tampi um rih i shohhlaw a ṭin duhmi nan um si zong ah rak ṭin u law welcome si ee ti kha ka vun chim chap duh. Ka lawm mah cu vun si rih sehlaw a dangdang tete cu ka rianṭuannak tete ka experience tete zong cu bia kan i ceihnak zong ah ka vun chap ṭhan thluahmah te lai cu ti rem ning in ka lawm. Okay, siseh, theihter na vin tuah na min kong ah siseh, cun a lei bik in na sung bik na kan answer mi te kha biapi tuk mi si na cung ah kan lawm tuk. Si atu ah khan vun nolh chap ka duh mi cu atu ah hin khoika dah na um cun na sianginn kai mi kong te kha biaruahnak kan luh hlan te ah khan tlawmpal tein vun kan chim kho ta law. Si atu lolo se hi US i a lar bik mi Chindiana Laimi pawl i kan myo Chindiana ka um lio si ee ti kha hmasa bik a vun chim ta ka duh. E ka sianginn kainak kong kan vun zoh ṭhan si cun Kawlram ah khan tanghra ka ti i India lei ah tanghra in ka peh ṭhan kan ti lai cu. Cun khika lei high school ka pe i mah hnu ah BA ka kai. I BA ka kai dih hnu ah khan Bombay ah Development Studies lei kai dingin entrance ka rak phi i a kai ding Bombay zong ah ka rak um cang kan ti lai cu ti. Sinatein scholarship pek i cozah sinah kum hnih ṭuan ṭhan ding te hna kha rak si tikah khan ka form taktak ma cozah sin i India cozah sin i rian ṭuan ṭhan kha timi question a um tikah khan Delhi lei ka kir ṭhan i law lei ah entrance ka pek ṭhan i law in ka peh ṭhan kan ti lai cu ti. Maticun India lei cun ka bachelor le law degree kha ka rak lak. I mah khika ka um lio zong cun atu Laimi ca i rian a ṭuan ngaimi Chin Human Rights Organization CHRO zong ah khan rian ka rak ṭuan pah. Euro Burma office an ti i atu Pu Victor Biak Lian te an ṭuannak office kan ti lai cu ti peace process ca i rian a ṭuan ngaimi zong ah khan ka rak ṭuan pah. I mah dih hnu cun atu Kawlram kha i thlennak a rak um tikah khan Kawlram ah rian ka ṭuan kho deuh lai tiah sianginn ka dih dih hnu ah Kawlram ah ka kir ṭhan i Open Society Foundation an ti i khi phuaisi pawl tangka lei in a bawmchantu phuaisi kan ti lai cu. Mah ahcun ka ṭuan i London ah khan scholarship in kum khat te ka va kai ṭhan kar ah. Mah ahcun Harvard ah sianginn hroh chih law tiah ka boss pawl nih kan ti lai cu a kan forhfial len ka ngah lai ti zong kaa zum lo i a kan fial tuk hrat ah khan cun duhsaknak ah tiah ka vun hroh i vanṭhat ah ka ka ngah tikah khan a paam tuk kai lo cu tiah khi rak kai kaa tim. Vanchiatnak ah COVID he aa tong i online in semester pakhat kha kan rak kai. Mah cu chap ahcun vanchiat chin chap ah ana a vun ting tikah khan peh zong ka peh kho fawn lo. Sianginn kai ding in le internet kha an phih lengmang tikah khan a si kho ti lo. Sianginn nih khan na pet kuat tam tuk cang i a ngah ti lo ee tiah a kan ti natin rambuai mi si tikah khan zeitik paoh ah na rak rat khawh tik paoh ah na peh ṭhan te lai na seat hi kan in reserve piak lai tiin theihthiamnak ngei ngai tiin a kan tuah piak. Mah cu bu zong cun in embassy kha interview te hna an rak phih dih mah lio hrawng kha i a kar ah kum khat hrawng ka tang kan ti lai cu te peh zong peh kho loin natin Pathian zaangfahnak in tukum atu kum si ti lo ni kum si lai cu 2022 a khan ka rak phan kho January ah e ka vun dih kho i ma cu law lei ka sianginn kainak cu si i ma zat ahcun tlamtling pah ko lo ma te ka lawm. Tlamtling tu a ṭha tuk hringhran. Mah tluk um no te nih hi tluk sau resume na ngeihmi na vun chim thluahmah ah khan ka theih tikah khin atu bantuk bia kan ruah tikah hin I feel so honored and atu a kan ngaitu mipi vialte zong nih hin Lainu pakhat ah hi tluk dirhmun in na vun kan dir piak i mah tluk in fimthiamnak lei zongah sangpi tiang na vun phak khawh tikah hin kan vun in lawmhpi tuk. Keimah le keimah zong hi a Lainu hi kan mak tuk hi ta timi lungthin khi ka vun keng i kaa nuam ngai te. E kanmah zong nih kan in lawmhpi atu ah siang ṭha tein na peh khawh ca zong kan in lawmhpi i na dih tiang na dih tikah khin ta zei bantuk rian khi ta ṭuan naa timh bik mi si te kha na kan pe pe piak awk ah ṭha hnga ma? Si ka lawm. Mah khakha tu ana ting hlah sehlaw cun kan rak i timh mi cu atu Kawlram ah khin zei kan ti lai ralkap uknak tangah a rak um lengmang mi kan si. I democracy kan vun ti i MP zong tampi kan vun ngei, upadi zong tampi a chuak. 2012 le 2018 kar hoi hna ah khin upadi khi zali zanga deng khi rak chuak. I mipi zong nih zei bantuk upadi thar dah chuah ti zong kan thei lo. A tuahtu zong nih khin aa tel lomi MP cheukhat zong nih anmah an i tel lomi upadi si khin cun zeidah an chuah timi zong kan thei lo. Mah cucun website hna zong ṭhiṭha kan rak ngei lo tikhin zei upadi dah a thar a chuah ti zong theih si lo. Research a tuahtu zong nih khin uh, Naypyidaw hrawng i office ah phone i hal lengmang i uh, paper hard copy kan ti lai cu mah bantuk hna i rak hal chan a si tikah khan uh, ke independent think tank pungsan kan ti lai maw research institute kan ti lai maw upari lei focus mi kha research tuah i upari tuah mi pawl uh, an theih herh mi tete zong ca in tial piak i bawmh chan lengmang Cun upadi thar tuah ding i an i timhlammi um zong ah khan a ane chet a ta chet pawl kha research in tuah piak lengmang. Cun case thar tete chuah zong ah khan mipi nih upadi kan ti tikah khin mizaran nih khin uh, khi a boring tuk tiah a hmumi zong khi kan um kanmah he aa saing lo ti a hmumi zong khi kan um tikah khan mizaran nih upadi kong a kal ning cang te hna kan theih khawh deuh nak ding in ti bana bia ah ka ka bia zong a vun sau kho mi ni rak ka phiat pah ko mu bana bia ah tu Lai tlang ah khin kan pupa chan in kan rak ngeihmi lei pawl tampi a um natein min cazin in mi sayin ṭha na tete hna khin register thengtheng mi khi si lo kanmah kan pupa chan i kan rak ngeihmi lo le thlam pawl khi tampi um. Mah khakha upadi thar a vun chuah tikah mi lut mi yang an ti minung nih hman fawn lo thil zong cin fawn lo mi si khan cun cozah ta si cozah nih herh ning in a lak i a herh ning in hmanter khawh si ti te hna kha rak um len. Mah bantuk zong kha Laimi ca cun ṭihnung tukmi si. Company atu foreign investment te hna kha tampi rak lut a luh khawhnak ding zong in cozah nih khi promote a tuah len kan ti lai cu ti ram ṭhanchonak caah khan foreign investment kha biapi. Asinain ṭihnung ngaimi cu kannih Laitlang khan cun catlap zong ṭhiṭha in a ngei lomi kan si chap ah lo thlo i aa cawmmi a tam biknak state kan si tikah khan va bantuk upadi kha zeitluk dah ṭih a nung timi kha mipi zong nih kan thei lo. I kanmah Chin State represent a kan tuah i parliament i MP a ummi a cheukhat cu an active ngai i mah kong zong cu tampi an chim an phuan an au mi khun zong an hal parliament ah asinain a cheukhat kan MP pawl zong khi sanit a chia tukmi kar i rak ṭhang vemi an si tikah khan an theih khawh cawk lomi a um ve lai. Research in ramdang hoi hna cun US zong cu si ko khi senator hna representative hna khi research a tuah piaktu pali nga an ngei cu ti an herhmi issue paohpaoh kha an rak bawm chan peng. Laitlang ah cun mah bantuk kha kan MP pawl kha kan bawm kho lo. Mah bantuk khi um, chambaunak tampi rak um kan ti lai cu mah pawl kha kan in rak i timhmi cu si. Asinain aana vun ting zeihmanh kan tuah kho lo. Sianginn ka rak kai tiang zong ah hin ka visa khi kum hnih Kawlram ah na kir ṭhan lai i a tlawm bik kum hnih na va pe lai timi visa type in kan ti lai cu J1 in a rak rami ka si. E va kir ṭhan zong ka duh ngai nain hika ka phanh hnu ah a kan ti vemi cu na va kir ahcun na tuah duhmi phun upadi hi human rights lei si fawn constitutional lei si fawn i tlaih le khihnak huah dingmi upadi phun si fawn i hika na um ahhin rian na ṭuan kho deuh lai ti kha a kan chimh ciomi si. Keimah zong cu cu ka ca ṭha bik tiah kaa ruahmi si. Tu lawlaw se hi ka status kaa thlen ka te si ka ka buai lio te si kan ti lai cu ti US ah cun i timhlam mi tete cu um i a rem ding in hmailei ah kan i chim thluahmah lai cu ti. E siseh ka zawn hin ah timhmi kong ah siseh na kainak kong ah siseh tampi na vun kan fianh i ka lawm tuk hringhran i hmailei ah na lamthluan sia na siang kainak ah siseh cun ṭuan na duhmi zong hi upat awk tlak tukmi rian a si ruangah hin Bawipa tu nih na lam kha in tluanter ko seh ti zong kha ka hin vun chim ta ka duh. E si ahcun ka zawn hin hla lei ah khan kan vun kal ta rih lai i ṭha i kha hlasa ding ka vun sawm lai. Mah ṭha i na vun sak dih in khan U Rosaline nih ṭhathiam sin khan caan kan vun pek ṭhan lai i nangmah nih tuzan caan ah hin Rungtlang Au Thawng team sinah siseh cun a kan ngaitu mipi sinah siseh theih awk ding caah tiin naa timhmi te kha tlawmpal hrawng te nangmah naa tim zat in khan tlawmpal hrawng te ka ti tikah khan tawi te si loin mu naa tim zat kha caan saupi lak zong in khan na rak kan chimhnak si te lai i atu cu ṭha i kha Sui ka lawm tuk. Bawipa thawngin kan nung kan cawl, Bawipa thawng nak kan hmu mi hla si lai. Bawipa thawngin kan nung kan cawl, Bawipa thawngin damnak kan hmu. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam ten nifa ni tha le chungah a kan hruai, a ṭhatnak mui dawh kan hmuhter. Hallelujah. cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawimi khang khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si ee. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna ee. Hallelujah, hallelujah, amen. Inn ṭha lo ṭha ngei hlah hmanh si, Bawipa Jesuh kan ngei ahcun kan herhbaumi vialte Bawipa nih a theih. Hi thil pakhat te lawng ka hngalh, Bawipa cu kan lei ah a ṭang. Kan chambau lai lo hawi ṭha bik kan nei. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawimi khong khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si ee. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna ee. Hallelujah, hallelujah, amen. Kan covo cu Bawipa lawng hi a si. Ro sunglawimi khon khawhnak tawhfung cu van nun ngeitu kan si ee. Hallelujah. Bawipa thawngin hnangam te le zaangdam tein kan leng hna ee. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Amen. Bawipa thluachuahnak kan pek piak seh. I kan lawm tuk hringhran a ṭha kho tuk. Siseh mipi zong tampi nih tampi comment ah nan rak tuahmi kan hmuh i kan lawm tuk hringhran. Tu zong ah hin ka chim cang bantuk in U Rosalyn Zahau nih bia rak chimnak zong kha rak ngeih lai i mah ruangah cun share zong kha tampi rak kan share pi u. Cun biahalnak tete nan ngeih zongah khan comment ah khan biahalnak tete kha rak ṭial u law cun caan he aa rem ning te zong hal piaknak zong kha kan ngeih tin hna lai ti zong kha vun chim ka duh. Share lai zong khan thazaang rak kan pe riu ti zong kha vun sawm ka duh hna. Tu cu U Rosalind Zahau sinah khan caan ka vun pek rih lai. Ka Ka lawm. E a hlan deuh te kan i chawnh biak lio ah khan cun upadi kong ceihmai dingin topic tete kaa ruah cia len mi tete zong kha um. Asinain mah program kong zong ka vun zoh. Cun atu CDF Hakha nih hin tah mah bantuk kong cu theih an caah a ṭhahnem lai maw? A rak ngaitu fan lei in a kan bawmtu ding mipi caah tah ṭhahnem lai maw ti hna ka vun ruah ṭhan tikah a heavy tukmi kha cu ka vun pe ṭhan dih kan ti lai cu ti. Theih tlai deuh mipi nih theih a ṭha lai i theih zong nuam lai an ca zongah a ṭhahnem lai ti ka ruahmi tete light deuh tein ka vun thlen ṭhan i a rem ning in theih duhmi tete um zongah rak hal ṭhan u law ti kha hmasa bik vun chim ka duh. I atu kan theih cio bantukin hlan lio deuh ah khan cun atu 2010 a lanh hnu tiang hmanh ah khin atu US cozah zong nih hin Tainta lanet kai kan ti lai cu meithal tlai i dothlennak a tuahmi Tainta pawl hi an kan ṭih ngai. A hrimhrim in lanet a kaimi hrimhrim khi an rak ṭih ngai. Banabia ah Delhi ka um lio ah khin atu refugee in ramdang kal dingmi pawl khi embassy a holh ka rak leh piak len hna. I mah ah khin lanet Pitu sit ka kai bal a timi hna silole lanet kai phuai sia ka tel bal silole mah bantuk cun unau ka ngei ti bantuk an vun chim ah khin an ṭih tuk embassy lei nih ram hika hna an ra i an kan do ve sual hnga maw ti tiang khin an thinphang. Hi ti cun ramdang ah cun tapung ti khin cun cozah khi rian a ṭuan khawh lonak ding le rian ṭha te a tuah khawh lonak ding in buainak a chuahpitu ti khin tapung ti kha a rak si tawn tikah khan an ṭih ve kan ti lai cu. Asinain atu Kawlram lei i phuaisi tampi nih a kar advocacy zong an tuah chih len, lobby zong an rak tuah chih len. Kawlram context ah cun mah kha si lo ee. Tlangmi pawl, Tainta pawl hi hlan lio ah kanmah le uknak cio ti rak ummi kan si. Independent lio chan ah khi Union of Burma kan ti lai cu ti. Hlan lio cun the Union of Burma timi rak um lo. Mah the Union of Burma kan form lai i equal tein kan dirṭi hna lai ti promise an kan pek ruangah kan join i kan join hnu tu ah hin zomhtaihnak phunphun he an kan ti ruangah kan domi si timi kha ramdang i context tapung kan ti ko lai cu buainak a tuah sawsawh tu he kan i khah lo ning kha an rak chim phuan lengmang i US cozah lei zong nih mah lei kong ahcun ke tampi phishawhnak a rak tuah kan ti lai cu te. Kawl holh vun Kawl holh zong ka vun cawh pah ko lai rak ngai thiam pah u ka Lai holh nih tlinh lomi tete zong um kho i E mah cu dirhmun ahcun atu kan theih cio bantukin tunai te ah Burma Act kan ti i US cozah nih a vun pass tikah mah US Burma Act hi mah ahcun zeidah aa ṭial ti ahcun US cozah nih hin Tainta Lennet kain pawl kan ti lai cu ke hriamtlai in a do lentu pawl kha kan bawmh lai ti kan min bak in Burma Act chungah upadi chungah a kan ṭial piak cang. Hlan lio i a ṭih i a kan ṭihmi piahtana kaung kan ti ko lai cu mah bantuk i an kan ruahmi kha atu ahcun bawmh an herh ti bak in min ṭial rumro in an okay, bawmh duhnak thinlung kha chuahpi ding rian ṭuannak hma chuak phi chuak kan ti lai cu ti. Makha si tikah kha atu ram chung i dothlennak a tuahtu pawl zong hi tha tho awk ngai si tiah ka ruah. Vawlei cung i powerful taktakmi ram pakhat si ve mi US nih bawmh an herh tiin nan min khi CDF Hakha ti thengtheng cun a vun ti lai lo na ti khan lanet kaing in ral a domi hi a hmaanmi le a dikmi caah rian a ṭuanmi an si caah bawmh an herh tiah khi Tayawin in bawmhnak a ti hmat an kan tuah kan ti lai cu ti. Hlan lio chan le tu chan ah tutatnak tam tuk um. Macun atu chan atu tan i kan dothlennak hrimhrim hi a thu chia tuk kan ti lai cu ti. 1988 88 lio kha cu kan theih cio bantuk khan ana an ting i tlawmpal khat chung hna ti khan ana an ting dih kho. Tutan ah khan cun mipi nih lungwah mah bantuk na kan uk kho lai lo, kan duh lo tiin dothlennak kan tuahmi kha si. Kan tuahmi cung zong cun naingan taka nih matin ti mat legally kan ti lai cu ti makha an kan pek makha ka chim duhmi pakhatnak vun si selaw a pahnihnak ahcun atu NUG tangah hin Ministry of Defense kan ti lai cu ti kakuai wunji ṭhana zong um. E amah nih mah dothlennak kan vun tuah ka ti khan code of conduct a ti i ralkap pawl nih zulh dingmi sikan kan ti ko lai cu mah zong kha a vun chuah. E asinain pakhat te ummi cu military lei in upadi kha a vun tuah rih lo. Makha si tikah khan simin sikan timi le upadi aa dan venak cu kan theih ko lai i sikan kha cu kan zulh lo zong khan dan i pek le sanction i tuah kha har ngai. Upadi taktak a si khan cun kan zulh lo khan cun khi dan pek awk ma si lo le khi sanction te hna kha um ding kha si. A strong deuh kan ti lai cu, a ṭhawng deuh kan ti lai cu, mi zong nih kan zah deuh, zulh zong kan zul deuh kan ti lai cu. Makha dirhmun ah kan um tikah atu a cheu cu CDF zong PDF zong a phunphun in min phunphun in pine phunphun time pine phunphun ah kan um cio. A cheu cu NUG MOD tangah a ummi zong kan um i a cheu cu mah te ummi zong kan um. Mah tikah khan minung timi cu a sual khomi le aa palh khomi lawngte kan si. Mah tikah khan upadi kha ṭhawng tein a cunglei in a um lo tikah khan a tanglei aa palh khomi lawngte kha kan si. A cheu khi group ah khan cun anmah anmah group te chungah khan upadi zong simin sikan zong ṭha te a ngeimi kan um. Cuti a cheu cu a ngei lomi zong khan um ve. Khi an capacity nih a tlinh lo kan ti lai cu ti. A bantuk zong kan um tikah khan maka naingan taka i a lehla lentu pawl siseh, cun naingan taka i cozah pawl zong nih siseh, cun ramchung um lala mi zong nih siseh, mipi cheukhat nih makha kan khonsan ngaimi si kan ti lai cu ti. Upadi a ṭhawng taktakmi kan ngeih khawh rih fawn lo tikah khan maka kha a cang sualmi a cawlcang sualmi tete zong kha an um pah ti zong kan hmuh kan theih. I maka kha i ralrin a herh ngai. I mah le ralkap cio chung zongah khan simin sikan kha ṭhawng taktak i kan i tuah ah khan mipi thazaang zong tho chinchin lai, mipi zong nih bawmh duhnak a ra chinchin lai, naingan taka zong nih an kan bawmh duh chinchin lai i an kan zah duh lai. Cun ralkap lei zong nih soi awk a tlawm chinchin lai kan ti lai cu ti. Atu ahcun kan sualnak le kan tlamtlin lonak lawng ti kha ralkap nih khan highlight kha duh ve tikah khan maka kha kanmah lei zong nih a si khawh tawk in kan i ralrin cio i simin sikan kan ngeih khawh kha a biapi ngai hnga ti kha pahnihnak ah vun highlight ka duh. I a pathumnak ahcun atu NUG tangah TIE ah wunji kan ti ko lai cu wunji ṭhan ah Ministry of Justice a um. Asinain anih zong kha dothlen lio i a dirmi ministry si ramchung zongah a um kho ve lo kan ti lai cu ti. Mah tikah a mandate le a tuah khawhmi kha limit a um ve. Hi a thu tukhin ralkap lei he aa pehtlaimi case kongkau ah hin ma NUG i Tayayi ya nih hin jurisdiction kan ti lai cu biakhiah khawhnak nawl a ngei maw ngei lo timi khi fiangfai tein aa ṭial lo. Mah tikah khan amah Tayayi ya pa ta zong ah khan pa ka hei ti ko lai i kan ngunji kha pa si ruangah cawlcanghnak kha a har ngai. Mipi lei nih chel caan cu tu bia kan hmuh cio ko lai i tamu i dalan a si tiah nu an thahmi kong zong kha video a rak piatmi zong kha nan rak hmuh kho men. Mah kong zong kha naingan taka level ah kan min an kan chiat a kan chiatter tuk tu case pakhat si kan ti lai tu ti PDF pawl. Maka kha te ya ye ya wunji thana nih vun zoh ding in a vun ti tikah khan ralkap cung ah khan PDF kan ti ko lai ti fawinak in PDF CDF pawl cung ah khan Tayayaya tu NUGA Ministry of Justice nih khan nawlngeihnak a neih le neih lo kha aa fian lo tikah khan investigation tuah tiang kha cu a tuah khawh action vun lak ding khan aa harh ngai ve. Mah ruangah cun tu dothlennak ah hin mah le level cio, mah le kan khua kan peng kan tlang cio, kan mah le kan phuaisi cio ah khan kha kan hruaitu pawl zong nih khin ralring tein na kan hruai piak khawh ahcun kan hmailei zongah lam awng chin thluahmah hmai support zong kan hmu chinchin hnga timi kha number two ka vun highlight mi he aa khat pah deng ko nan te. Ministry of Justice kong he pehtlai in vun chap ka duh. E a palinak ah hin tunai hramthok lei ka vun chim bang khan ana an ting hnu kum khat chung hi Kawlram chungah ka um manh ta ve. Sianginn kai ka rak i thawh hlan ah hin. I a hramthok ah khan cun zarkhat chung cu zeihmanh kan tuah ve cio hna lo. Khi zeitin dah kan cawlcangh hnga ti khi kan i thei cio hna lo. Zarhkhat chung khi dai ti khin kan um ve. I zan tu ah khin cun tanpong ti kan ti ko lai cu mah khan kan duh lonak kan rak langhter. I mah hnu tu cun sanda kan rak piah len hna. Kei hi ma ana tingka ti kha Sanchaung Rangoon ka um lio si. Sanchaung khi sanda kan rak piah i thawhnak bik khi si. Mino tam bik nak zong khi rak si te khin mah ahcun kan kan tha rak tho ngai kan ti lai cu. Cun takatu phunphun i student union pawl zong kha an i komh chih hna in tikhan sanda zong kan rak piah len hna natin kan theih cio bantuk khan ralkap nih sawsawh in an kan zoh lo an kan kah an kan thah tikah khan sanda zong kan piak kho ti lo. A hramthok ah khan cun messenger hna group hna khi phunphun group kan rak i ser i a ra fom lomi hmanh khin na rat lo ahcun tikhin kan i kan i sawm chih hna kan ti lai cu kan tha rak tho tuk. Natin an kan kah an kan velh thong hna an kan thlak tikah khan i sawm zong kan i sawm ngam cio hna lo. Kan ṭih cio kan ti lai cu ho paoh cio kha. Natiin makha sanda piak khan a za ti lo timi kha cu mipi nih kan vun theih cio e cheu cu a ralṭhami pawl atu CDF Hakha kan ralkap pawl bantuk kan ti ko lai cu te ramtang ah lutin meithal kan tlaih lo ahcun ralkap nih an kan zah lo tiin ralṭha ngai in sung chet chet an chia an kal. Hi mah ahhin a cheukhat nih cun ramleng i kan u le nau pawl zong siseh, ramleng i hruaitu pawl zong siseh, ramleng i research a tuahtu pawl zong nih siseh, mah hihi ya mino nan mino tete hi nan forh chih hna. Nanmah vial a himnak ram ah nan um i ramdang hna in khan raldo ding in nan forh chih hna ti te hna khan i sik le khi zei kan ti hnga mawhphurhnak rak bia rak chimmi tete zong kha um. Asinain leh le kan vun zoh si cun Kawlram chungah ana tingkai um vemi pakhat sinak in ka hmuhnak ahcun kan mino nih hin fial chom in a kalmi khi an si lo. Fial fial chom i mi chimmi paoh i a kal dingmi khi an si lo kan ti lai cu ti. Anmah le tawk cio in nainganyi an yin zong an ngei. Cun determination zong an ngei. Cun zei ruangah dah ka fight timi khi an i fiang. Mah tikah khan a cheukhat nih cun duhsaknak in nan chimmi bia zong si kho men. Asinain nunnak aa thap i a kal vimi caah khan cun mi nih forhfial ruang i a kalmi mi bantuk i bia kan chim tawnmi ti kha cu khi on ground i har phun phur tuar le thihnak tiang a tuar lengmangmi a ing lengmangmi ca cun ngaih nuam lo ngaimi si thachiatnak zong khi si. I maka kha kan i ralrin cio ding ti zong khan khi context pahnih a hmumi kan ti lai cu ti. Ana tingka i Kawlram chung zong ah um fawn i ramleng zong vanṭhatnak ah rak chuak khomi pakhat dirhmun in ka hmuh dan ti kha mah zong kha vun highlight ka duh. I thazaang tu hin tangka thazaang tu hin si khawh tawk in i bawm chan cio hna usih. A group ah na pek zong ah a poi lo, B group ah na pek zong ah a poi lo, asinain na pekmi kha a ṭhahnem tuk. Cun tu dothlennak hi kum hnih si. Dothlennak hlan ah khan COVID kan ing cang. Kawlram cu nan theih bantuk in kan har tuk. COVID chung i kum hnih ṭhiṭha rian kan ṭuan lo hmanh nih khan tam tuk a kan ṭhih. Mah hnu khan ana vun ting chap ti khan kan har tuk. Mah cu chap ahcun tu ana an vun ting i kum hnih chung bak dothlennak tuah si tikah khan kan har ning khi cu har kan har tuk khi si ko. Saving a ngeimi nih kan saving vialte kan ei dih. Saving a ngei lomi ca cun mi nih an kan bawmhchanmi si lo le lo thlomi an si cun lo chung i an nih an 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 rianṭuanmi chungin an ei kan ti lai cu ti. Mah dirhmun kan dir tikah khan ramleng i kan u le nau pawl zong nih hin voikhat na pek lawngah a za lo. Hiti cun kan har tuk. Kan ei in nifatin ei in ding hmanh ah kan har chin chap ah ke meithal kong zong ah siseh nan theih cio ko lai i ziandong hoi hna hi tu nai te hrawng in aman ah van fak tuk a lio nak in ti. Maka si te khan voikhat voihnih kan pek in a zat lo tikah khan ke nan nan hnak ah nan hnak kar ah rak kan tenh piak peng u law rak kan pi piak peng u timi ti kha vun forh chop le ke tha vun pek zong ka, ka duh. Bia ti cun Kawlram chung cun kanmah tein nanmah ramleng pawl in nan kan bawmhnak um lo khan cu tu kum hnih tiang a kal kho dingmi si lo ti cu ho ho paoh i theih cio mi kha si ko. E asinain a cheukhat cu ka pek ve len cang ko cu ta tiin a hna ngam pa mi zong nan um kho men. A hna ngammi zong ka hmuh pah len hika ka rak phanh hnu a ti. Natin maka kha hna ngam lo ti khan fanghra te si zong fangkul te si zong khin a ṭhahnem tuk. Ya ti cun keimah Kawlram ka um lio zong kha visa card kan ti lai i dollar kan i chiahmi ti khi um ve. Mah ti cu anan ting ah khan ka thinphang ve ngai. Ya ti cun dollar kha ralkap cozah nih a duh tik tik ah khan chuah zong kha har ngai cang mah hnu kha nan theih cio ko lai. Khi mah tangka chuah ding hmanh in zan i in dan si in kan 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 dir kan ti lai cu. Mah ah khan mah ka visa card chung ta tete fanghra tete fangkul tete khi ka vun thawh. Mah cu Kawlram tangka in vun thlen cun thonghra thong sawm thum tete nak khi rak chuak i an an i lawm tuk a rak ṭhahnem tuk. Makha si tikah khan hika i a ummi nih cun thlakhat ah mah cu zat hi cu CDF caah kaa chiah ko lai. Punghman tiin ti bantuk nan nan vun ti chinchin khawh khan cun mah nakin a ṭhawng chinchin lai. Cun ziandong man zong siseh meithal man zong a kai chinchin. Mipi zong cun mino zong cu kum hnih a si ve cang tikah khan an hawi le kom pawl ramdang a phanmi upama keimah bantuk khi Facebook hna ah aa dawh nawn ti hna hmanthlak kan vun tar ve khan cun kum hnih chung har tuar i ing ve mi ca khan cun khi har har ngai in hnga. Mah tikah khan atu kum hnih a vun rauh chinchin han ahcun an tha thawh ve nak ding zong khan thawh chinchin ko u timi ti kha ka a hlei pi in voi tampi nolh in ka vun chim. Mah mah zat cu vun si rih ko selaw hal duhmi tete hna zong ah chim law ṭha hnga tiah nan duhmi zong um cun rak hal u law tiah. Okay, siseh, u Rosalina kan chim i ṭha tuk hringhran kan i lawm tuk. E an Na chimmi vialte ah khan a ṭha dih i a hnu bik in na chimmi kan mino vialte an si ah ani cu fial chom si lo mah pumpak bakin nunnak aa pek i a kalmi a ṭuanmi an si timi kha a hmaan tuk hringhran. Cucaah cun kan ram i ummi ral ram i a ummi vialte zong kha kan cohmi nan um si ahcun ka zong hin USA kan um zong ah hin kan thinlung hin nanmah lawng te kan in ruat hna kan ṭuanmi si ah kan chimmi si ah nanmah lawng te kha si ko i kan donak ah khan ṭangṭi rih ko hna usih zong kha keimah nih tlawmpal te kha ka vun nolh mi si atu cu follow up question si ah cun thawngthanhnak si zong ah a dangdang kong kha kan vun email ta lai i ka zawn hin kan kan vice chairman na simi te kanmah Rungtlang au thawng i kan pa bik a simi Pu Bawi sinah khan caan ka vun pek lai i amah nih caan vun hman ta rih lai. Siseh a sui ka lawm tuk tuzan caan a rak kan zohtu mipi nan zapi te cung zong kan i lawm ti kha vun chim tak ṭhan ve ka duh. Cun share rak kan bawm u. Cun dollar zong kha rak rawn u law a dongh lei ah a bu in update kan vun tuah te lai ti kha vun chim tak ka duh. Cun a hlei in ka hin Rosalin Zahau nih hi bantuk in caan na rak kan pek i kan i lawm taktak. Na vun chimmi pawl hi keimah nih comment tampi vun pek bia vun chim ahcun caan ka la tuk sual lai i mak kho takmi kha si tiah ka ruah. Hi na chimmi chungin thil pahnih te vun in hal pah le nangmah sin ruahnak vun theih ka duhmi um i cucu vun char ta ning law. Pakhatnak na vun chimmi ah khan hlan lio ahcun ramdang cozah nih khan tlangcung hriamtlai bu timi kha a rak kan ṭih nain atu ah khan cun bawmh ding in a rak kan pek cang ti kha vun si kaw. Mah kha kan nih Laitlang ahcun hriamtlai kan rak ngeihmi cu CNF, CNA hei ti ko usih. CNF, CNA hi mipi nih a ṭih in maw kan rak ṭihmi hna si maw, maw kan dawtmi hna maw an si ti hi ka fiang lo. Sihmanhsehlaw CDF hi tu ahcun kan dawtmi hna an si rih si kaw CNF ve phitphit ba ve phitphit PDF zong va si ko hna seh. Sinain ṭihmi minung ah mipi nih ṭihmi minung ah an i chuah ve sual lai maw ti hi na phang maw? Cun an i chuah lonak ding ah tah zeidah ruahnak pek na duh hna? Zeidah an i ralrin hau ti bantuk pawl kha pakhatnak ah kan si seh law pahnihnak ah AUG cozah lei i an dirhmun pawl kha na vun chim i TRC kha dothlennak lio si caah rian an ṭuan kho rih lo ti kha na vun chim tikah khan atu dirhmun ah khan vei ah nangmah chim cun kaw holh in vun chim ve cun letnekai a hmaan bantuk kha kan si rih rua hei ti ko usih. Tahchunhnak ah hriamtlai pakhat nih khan thil sual va tuah sehlaw taza cuainak zong kan ngei ve hei lo. Ralkap sin le taza kan cuai duh fawn lo. Khakha teinak hmu sehlaw kan ram kha ṭha sehlaw mah cu karlak te ah pakhat te vun tenh ta ning law fiang deuh thuk deuh na kan chim khawhnak ding ah CNF CNA nih khan NCA min rak thut lio ah khan a bia fang cu ka palh khawh men nain a idea cu hriamtlai an rak si lio ah an thil tuahmi vialte kha cozah zong nih taza cuai ti lo ding i ngaihthiam dih ding in tiah min an rak thut chihmi te um rua tiah ka ruah ka palh lo ahcun. Mah kha si kaw CDF zeimaw te zong nih khan kum khat hrawng an vung kal conference ah khan kha te kha an vun tuah chihmi te ka hmuhmi um. E atu ah khan tahchunhnak bia teinak cu hmu i selaw CDF pakhat dirhmun in PDF pakhat dirhmun zong in nu hna va tlaih hrem seh. Selaw tuan deuh na vun chimmi bantuk dalan kaihsah zong ah khan dalan si lomi bok hna kha va that ko hna selaw khakha mipi nih cun kan ngaihthiam dih hna lai maw selaw ah taza i cuainak cu tah a lam ta um ve te lai maw ti bantuk kha na vun kan chim kho hnga ka lawm. Ka lawm Pu Bawi, na ka halmi kha leh har ngai ding phun si e, ka si khawh tawk ka vun i zuam lai e. Pakhatnak na chimmi ah khan lenet kain kan ti ko lai cu ti Kawl holh kan vun i hlan si ah khan cun CDF zong lawng zong si lo, CNA lawng zong si lo, KNU kan hei ti ko lai, KNU zong, KIA zong, cun ram dangdang i mah bantukin lanet kai in dothlennak a rak tuahtu pawl zong minung an si cio tikah khan minung cu aa palh khomi kan si. CNA si ruangah sual hleinak um lo lo, Z ABC a si ruangah sual hleinak um lo kan ti ko lai cu te. Minung cu aa palh khomi kan si. Cun power an ngeih cang cu minung rengreng kha power corrupts kan ti lai cu. Power an ngeih cu minung an sual fawi timi zong kha an chim lengmang mi le kan theih lengmang mi si. Cun lalnet timi zong khi power a ngei tukmi thilri si kan ti lai cu te. Kha a cheu zong cu meithal an ngeih te kha a sual khomi zong an si minung sinak ah. Mah tikah khan tu na ka halmi kha hal phu te zong si i khi kan i ceih ding zong si tiah ka ruah ngai. Ya ti cun sau ngai in ka vun chim ko lai i bana bia tu Kawlram ka rak kir ka ti ah khin tu Open Society Foundation timi rian ka rak ṭuan ah khin Kawl pawl he rian tam tuk kan rak ṭuan ṭi. Mah hlan i ka rian ka ṭuanmi pawl cu Chin Human Rights Organization le Euro Burma Office kan ti i Taingyintha lei deuh lengmang he rian ka ṭuan. Tikah khan kan hmuh ning le kan ruah ning khi aa khat pah ngut. Cun kanmah le uh, Taingyintha le net kai cio khi kan ṭanh ngai hna. An sualnak zong khi kan chim kan chim piak siang tawn hna lo. Mi hmai zong ah khin ce kan dawt tuk hna tikah khan. Natin Rangoon ka vun phanh tikah khan Kawl pawl nih miphun a kan thuk ve lengmang mi cu ralkap sualnak lawng te nan soi i nanmah le nanmah nan i palhnak te zong kan hmuh le kan theihmi tete um ve si kaw mah vial cu a phih nan phih lengmang cu human rights ti phone ṭung i nan i palhnak tete zong kha uh, khi Wun khan zong a herh lo maw ti khin a kan ti ve ngai. Mah hnu khan ka lung vun pem ve ngai. Hi lei lawnglawng i bia kan chim i kan i palhnak tete le kan sualnak tete zong minung sinak ah te maka i wun khan lo accountability zong lak lo ah khan cun aungin khi a har kan ti lai cu mi nih an kan zah zong kha a har ngai. Mah tikah khan tunai na chimmi kha atu lawlaw se ah tiya yi ya zong cu a har ngai. Atu kan vunci pa khi amah minung ahcun mi ṭha tuk si ka hmuh balmi lawyer lakah amah tluk in mi ṭha an um hnga ma tiah ka chim lengmang mi si. Hlan lio pi khin NLD member rak si. I NLD member zong khi anmah township level khin chairman ti hna a ṭuan mi si. I NLD member chung pawl zong khi a hmaan lo ti cun a chim lengmang hna, a soi lengmang hna, a sik lengmang hna. Mah bantuk i mi fel mi khi si. I sinain tunai kan chim bantuk khan dothlennak lio i ummi kan si tikah khan hmunhma ṭhiṭha zong uh, kan ngei kho rih lo kan ti lai cu te. Uh, ramleng deuh in rian kan ṭuan tikah kha amah ca zong khin ke challenges ngai si. Mah tikah khan tu na chim bantuk khan kanmah le CDF si zongah CDF nih code of conduct si lo le military law timi kha ngeih hrimhrim ding atu kan tuah rih kan tuah rih lo si zong khan ngeih kha a herh hnga. I kan ngeih cio zong khan a poinak um kho ṭhanmi cu challenge pakhat um ṭhanmi cu zeitin a si ti cun atu bantuk ka khan pengtlang cio in ralkap kan ngei cio. Cun Laimi cu mi tlawmte kan si tikah khan aa thei deuhmi le chungkhat le hawi le kom le u le nau kha kan si tikah khan ka khi kan i ana number one. Cun pahnihnak ah khan kum hna a vun rauh tikah khan cun a cheu cu har har a tuar kho lomi zong khan um pah ve kho ko men minung sinak ah te mino tete zong an si tikah khan a tin duhmi a tlung duhmi zong an um men lai. Mah kha an tin lonak dingin i dawh pah zong a hauh pah tikah khan fak tuk i uh, uh, action vun i lak kha an i harh khomi a dirhmun zong si. Ama cu a si lenmi zong si tu la chi chi ni ate uh, a sining context pakhat le pakhat aa lo cio men lo a degree zong natin mi kon ton lenmi cu si tikah cun uh, hruaitu lei nih hin a zei si paoh ah uh, mipi nih caan sau an kan record ṭha kan ti ko lai cu ti. Mah tu ṭuan hlan hi zong hi khi a ra lai dingmi caan ahcun kan fale kan tu le pawl nih history in an kan rel le an, an, an rel len te dingmi si tikah khan history ṭha kan ngeih khawhnak ding ahcun simi sikan kha kan tuah hrimhrim a herh. Hi ti cun NUG level ah kan active kho tuk rih lo tikah khan ti mah level ah khan a herh. Cun atu hei chim ko lo cun minung a cheukhat a um kho ṭhanmi cu uh, uh, phuaisi pakhat khat nih hriamtlai pakhat khat nih policy zong a chiah ko hnga. Ṭha te zong in zulh ding in bia chim lengmang ko hnga. Natin a cheukhat khi ral ralram kan va um ah khin personal level in uh, zurit ruangah maw silole khi amah personal aa ṭhing khawh lo ruangah khin maw a cawlcang sualmi zong kan um kho men. Mah kan kalpi hawi le kom zong nih khan i ralrin khi hmaizah lo tein kan ti lai cu mah kha kan i chimh khawh ding kha cu a herh ngai. I upadi a yah ti rumro in mechanism a yah in strict tuk in vun tuah kha tu lio challenge a tam tuk lio si tikah khan te mah kha kanmah le unau atu bana bia CDF chung zong khin u le nau hawi le kom a ngeimi zong kan um kho mi mah kha i forhfialnak in remind i tuahnak in mah kha action kan lak khawhmi pakhat kha si ve. Cun hruaitu pawl zong kha mah kha remind i tuah lengmang ve kha a herh hnga ti ka ruat. E cun a pehpar in na vun ka halmi kha hmailei caan ah cun tam cu i ngaihthiam lengmang ma si lai timi ah khan atu kan ceih lenmi hi transitional justice kan ti i NUG level zong ah siseh cun Kawlram kong tangka lei in naingan taka nih a bawmchannak a pe len tu donor phunphun zong nih focus an tuah len hi transitional justice atu in kupiang kala kan ti lai cu ral do atu hi ral kan do i ral do in victory period kan phan tin lai. Mah ti khan an i palhnak vialte kha zeitindah accountability umnak ah zeitindah hma kan lak lai timi kha focus len lio khi si. NUG lei zong nih tu hi committee hna zong an ngei, ca zong an chuah kho te an chuah te lai tiah zumhnak ka ngei i NGO pawl zong nih siseh upadi lehla tu pawl zong nih siseh kha focus len mi si tikah khan a ṭha bikmi cu atu te hin kan i ralrin kha a ṭha bikmi si. Kan ti ko lai cu tiah fawinak cun kha thil cheukhat kha cu chim aa dawh lomi tete zong um kho i mah kha a ṭha bikmi kha si. Cun a pahnihnak cun tu kan chim bantuk khan i ralrin ding khan hruaitu zong nih siseh mah ralkap pawl zong nih siseh a si khawh tawk in kan i ralrin kha a herh hnga. Mah ti tu cun vun si selaw i NCA kong tu pakhat na vun chimmi te kha NCA kha atu hi an rak ṭhut lio khan cun parliament nih adopt a tuah te lai mah hnu cun a nung lai timi kha si. I parliament kha atu kha a rawk dih cang ana a vun ting tikah te ma cu a final step adopt a tuahtu dingmi kha a um ti lo tikah khan NCO kha cu santlai ti lomi catlap ah phan kan ti lai cu. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in atu i ca kan chuahmi tete zong kha atu in kupiang kala timi kha legally in a cunglei pi in NUG nih maw silole ral cozah thar a chuakmi nih maticun maticun transitional justice kan tuah lai tiah biakhiahnak a vun tuah si khan cun mah ning ti khan kan kal a hauh te ding ruangah khan buainak tampi kan ton lonak ding le kan dothlennak record ṭha te a ngeih khawhnak ding hmailei zongah kan history aa dawh khawhnak ding cun mah atu tein ralrin kha ṭha bik mi si ko ti khan na ka halmi chung khan ka vun leh khawh tawk si selaw ka na ka halmi ka phi ma dik ka thei lo aw. Siseh, ka lawm tuk na ka phit si. Na ve chim dan zong nei lo. Ralrin tein na kan phit na tein ruah awk tampi um ko tiah ka ruah i. Ka lawm. Siseh, sui nangmah sinah caan kan pek ṭhan lai. Keimah bia si rih seh ka lawm. Okay, siseh, U Bawi biahaltu si ah cun bialettu si ah nan cungah kan i lawm tuk hringhran. I tutan cu biahalnak khat caan kha kan vun peh rih ko lai i cun karlak tete zong hlasaknak siseh, cun nangmah nih naa timhmi bia zong kha pe awk a um ah si ah si ah chim nolh awk a um si ah tete in khan ruahnak kha vun um seh law. Keimah nih question pakhat ka ngei ve mi cu hal awk zong a ṭha lo kho men cun hal zong a leh awk ah a ṭhat lo sual si si ah sin le nangmah tu nih khan hi a remnak tein khan ka tuah piak ko law. Atu ah hin kan cam bikmi Kawlram nih uknak a vun lak tikah Min Aung Hlaing nih bantuk in uknak a vun lak tikah hin a hrawh bikmi hi human right hi a si i ka tikah tuan deuh na bia na chimnak zongah khan Laimi kan dirhmun ah vawlei hoi hna kan ngeih zongah kan nih cu pupa chan in bawi phun hei ti bantuk in khan lam ram hei ti bantuk kha aa pe thluahmah mi kha kan si ti khan cazin hna zong kan nei lo ti khan kan rak um. I si tikah Kawlram minung tampi nih hin hramthawk tein Kawl nih ti hi bantuk in uk lengmang le uknak ṭhalo hruaitu nih ti uk lengmang mi kan si tikah hin human right kan sining kan right hi biatak te hin aa thei lomi hi tampi kan um men lai. I mah tikah hi tluk in minung pakhat nih hin kanmah le kan right hi zeitluk in dah theih a biapi timi te kha tlawmpal tein rak kan chim te law. Cun a dih hnu ah human right kong kan Kawlram i human right kong kan vun ceih tikah hin 2017 i a rak cangmi Rohingya kong he khan Rohingya crisis te zong khan mi tampi nan rak ti kha kong he zong khan vun nolh lo awk kha le vun kir lo awk kha a ṭha lo. Zeiruangah ti si cu mah lio caan i a rak can lio ah khan vawleicung ram tampi nih khan Kawlram hi hnulei an rak chit i cun Daw Aung San Suu Kyi si ah Kawlram i hruaitu pawl zong kha Supreme Court tiang kha ka vun palh ahcun rak ngaithiam mu. Mah tiang zong kha an rak phakter hna i hearing zong kha saupi an rak tuahpi hna. Kha kong he si ah kha kong ah khan NLD party nih khan human right violation nan rak tuah ti zong kha tazacuai zong kha an rak tong. Si tikah atu hi Min Aung Hlaing nih uknak a vun lak tikah hin a hrawhmi hi amah ram minung le lila kha an vun si ṭhan. Hi kong ah hin human right kong tampi a cawngmi nan si ah constitution lei in tampi a thei cangmi lawyer pawl nih hin vawleicung lei law a cawngmi nih hin hiti hin a cang te lai timi hi nan rak hmu cia maw? Cun atu i uknak a vun lak tikah hin tah kha kong he khan mah two event kha connection a um maw? Ramdang mi nih a vun kan cuanh tikah khin tah atu Kawlram kan sining hi zeitindah an ruah timi te kha nangmah nih khan ka question naa fian ning te khan zaangfahnak tein vun ka let kho law kaa lawm tuk ko hnga. Si a sui na ka hal ṭhan mi kha kaa lawm. E, a vun tam pah i ka kaa finh ning le a rem ning tein ka vun phit ṭhan lai. Amah belte tunai Pu Bawi a ka halmi te kha vun chap ta a herh tuk tiah ka sia herh tukmi te pakhat cu tunai kan chimmi transitional justice atu in Kupyong kala timi ah khan ramleng naingantaka level in ICC kan ti ko lai cu te naingantaka ya zawun hmu ah khan mah ah khan Min Aung Hlaing hi tia sui kan i tim makha pakhat mah khan um kho ve mi cu Min Aung Hlaing nih hin nanmah lei zong ah cun macun macun nan tuah ve timi kha case tampi kha a tuah ve hrimhrim lai. Ya ti cun atu zong khi Myawaddy nih tirin a that nak hin kan hmuh lengmang ko lai. A cian phet tama ti rumro khin an kan ti i kan cawlcangh sual mi tete cun anmah nih bom an phuah ko mu bu zong in PDF nih CDF PDF nih an tuah ti a puh mi tete te hna zong khi case tampi khi an vai ngeih ve. Cun anmah lei zong cun kan theih bantuk khan upadi a cianpi hna zong cu an vun ngei ve len tikah khan maka kha kan i ralrin a herh kan ti lai cu cun national level zong ah siseh mi vial cu nan i palh mati cun mati cun nan ti tiah dan kan pek hna si kaw kanmah kan u le kan nau kan fale an si vial ah an palh zong ah ma kan hum chih ko hna lai timi kha um tikah khan hum chih awk zong cu ṭha lai lo. Ti cun ria upadi sumu yi kan duh si cun ka fa si zongah dan sual ahcun dan pek kha hauh ding a si tikah khan mah ruang khan mah te kha ka tampi ka vun chimmi zongah a fiang zong cu kho men natin ka vun chap ta duh lolo kan ti lai cu te. Min Aung Hlaing i a kan soi khawh lo nak ding in i ralrin kha timi te kha vun si selaw. Cun tunai asui a vun ka halmi khan human rights kan ti ah khan cun a kau ngai kan ti lai cu ti thil tampi khi a vun cover dih. I human rights timi cu ramdang a phan cangmi hoi hna nih cun tu le tu nan theih lamang mi zong si ko lai. US hoi hna hin cun rights tam tuk nan ngei. Nan nan khi nan hna ngam tuk ka ti lai cu mi ho paoh khi vun zoh hna khin ho paoh nih an duh paoh in a kan ti kho lo timi nan i theih cio tuk khin nan hna ngam tuk nan lungchung tuk. Kawlram bana bia hei chim ko lo seh holh thiam lomi zong kan tam ngai. Hika rak phanmi Laimi ti holh thiam lo bu zong in rian a ṭuan chih a duhmi paoh tuah khawh tikah khan amah le mah confident zong ngei tuk. Kan umtu dan ka vun zoh hrimhrim khin Kawlram lei i kan ṭhutdir dan le US a phan cangmi kan ṭhutdir dan khi aa dang tuk. Mah kha zei ruang si ti cun hika cun hohmanh nih a si lo ning in a khi zomtaih a kan ti ngam lai lo timi kha an i fian tuk tikah khan te mah kha basic right cu si ko. Sianginn kainak ding zong ah siseh, rianṭuannak zong ah siseh, a rian a ṭuan ko buin khi Lukshin nih khi rian petu nih tangka pek lo khan cun ria sui khawh a tain khawh timi a theih tikah khan nan hna ngam tuk. Kawlram te hna khin cun atu zong khi si ko. An vun complain cu anmah tu rian phuah an tuar pin ah khin an lahkhah zong an hmuh lo ti bantuk khi kan theih lengmang cu. Cun cozah chung lila zong siseh rengh kai duh ahcun thli tein bribe bribing kan ti lai cu tangka pek chom a herh ti bantuk tuah chom si tik khin kan nifatin nun zong khin kan i confident kho bal lo. Mi khi cunglei bawi pawl nih a kan daw seh, cunglei bawi pawl nih favor a kan pe seh ti rumro khin mi lunglawmhnak ding in a nungmi khi kan tam tuk kan ti lai cu ti. Mah pawl kha Obama i kan vun ruah i kan theih khawh dingmi rights timi pawl cu an si ko. Cu lo ahcun rights timi cu a tampi um i vun vun chim khawh dih zong cu vun har hnga. I cun na ka halmi lakah pakhat Rohingya kong kha kan vun zoh ṭhan si cun atu ah hin Rohingya kong khi a complex tuk. Ramdang khi Lumyu chia kan ti ko lai cu. Mah pawl he aa kommi le bia aa ruahmi nih cun kan theih dih cio ko lai. Kawlram in ka ra, Kawlram mi ka si, kan i ti ah khan cun Rohingya kong khi an kan hal hmasat bik peng. Thil dang kong ceih kan i timh zong khin an interest tuk lo kan ti lai cu Rohingya kong rumro kha an kan ceihpi tikah khan Shinpia zong a har ngaimi thil si. Yeti cun kan theih cio bantukin an history vun zoh ah khan atu Kawlram ralkap nih a chimmi cu le a liamcia kan cozah nih a rak ti lengmang mi cu khi immigrant khi illegal in a rak rami Bangladeshi an si ti kha si. He sinatin history cheukhat nih an chim ve mi cu hlan liopi chan zongah Rohingya timi min bak in parliament zongah election rak lut mi zong an um. Cun tu tiang zong khin record tampi ah khin Rohingya timi min rumro aa ṭialmi zong khi kan hmuh khawh len. Sinatein Kawl British chan lio khan te Kala Kala ka ti ko lai Kala timi zong a duh lomi an um i natin ka ka in a vun chuak sual kan hman lengmang mi si tikah India myo noi kan ti ko lai cu mah i a rak rami pawl kha British chan lio khan cu Mirang holh an thiam tikah khan bawi diar hmun ah khin an rak diar peng an um dih peng. Mah tikah khan Indian mui a pumi rengreng kha Kawlram mi nih khin kan thi le tha khin Kawl ka ti ko lai, Kawl holh a hmangmi Kawl pawl nih kan ti lai cu ti. Mah pawl nih khin duhlonak khi historically zong a rak tam ngai. Hiticun Mirang he an i ṭuai i zawmtaitu khi colonize a rak tuahtu kha an si ve. Mah hrihrim zong nih khin Kawl pawl i Kawl holh hmangmi Kawl pawl thinlung khan duhlonak te khi um ve ngai. Cun Islamophobia kan ti lai cu ti Muslim an si cun minung tampi an karh an zai lai i an kan tei dih lai an kan hluanmo dih lai timi Islamophobia ruang zong khan a si ve i a kar chung ah khan kum tampi Rohingya timi min lang lo ding in record vialte ah an rak phih dih. Fa ngeih ding zongah permission hal ding tiang herhmi dirhmun tiang an rak umter. E, mah mah cu atu na usungah 2017 kan theih cio bantuk khan mah kha anmah nih Rohingya pawl nih an kan do hmasat ruangah tapung pawl kha kan do a herh tiin na khi fak tuk in an vun do mi kha si. E, le le khan le a cozah dirhmun ah khan cun zei kan ti hnga ralkap le a mipi pawl i an awn au kan ti lai cu jean kan mi kan ti ko lai cu Kawl holh ah khan cun an kan hlenmi ralkap nih an kan hlenmi vialte kha annih cu Bangladeshi an si an in hluan mu dih lai ti pawl nih an kan hlen lenmi pawl le buainak a tuahtu an si an kan dotu an si kan thah hau kan ti hau timi jean kha kan rak mih tuk tikah khan kan rak tan kho hna lo ti lai cu kanmah Tayinta lila zong siseh mah tluk cozah nih ralkap nih an kan thah ve ko mi kanmah he bawa tu sinak aa khatmi kha rak bawmhnak caang a thei lomi zong kan rak um ngai kan ti lai cu ti. E, mah kong hi a hnok tuk tikah khan fian ngai vun chim cu a har i na ka hal duhmi kha follow up in na vun ka hal ah a ṭha hnga ma na ka chimter duhmi te kha aw chim dan zong thiam sual lo ah. Ka lawm. Si ka hal duhnak cu zeidah si ti cu atu Rohingya kong kha si ahcun mah mah kha kha lio i genocide zong khan rak ti tik in khan ti vawlei cungah khan Kawlram kha mah khakha Rohingya kong he raldohnak a vun chuah dih hnu in khan Kawlram hi ram tampi nih khan hnulei chitmi business lei in si zongah cun uknak lei in si zongah khan hnulei chitmi ram ah a rak i cang. I khalio atu 2021 i Min Aung Hlaing nih uknak a lak i tu bantuk in amah ram minung Kawlram mi ciacia cungah a tuahsermi vun zoh tikah khin tah tu human right lei kong a cawngmi si ah constitution ṭha tein a kaimi vialte an si ah ramdang mi nih a vun kan cuanh tikah khin mah two event kha connection an tuah maw cun an zoh tikah khin tah zeitin khin dah an hmuh zeitin khin dah kan hmuh timi te kha tlawmpal tein khan ka vun hal duhnak kha Ka lawm na vun ka fenh deuh i si genocide timi cu kan theih cio bantukin luta myu ne sut ke lo an loh dih tiang in thah i timhnak kan ti lai cu ti miphun pakhat pi bak loh dih tiang i thah i timhnak ti si te khan vawlei cung vialte i case vialte lakah a sang bik si kan ti lai cu ICC zong ah khin genocide case tampi um lo. Ticun khi a serious tuk mi si kan ti lai cu ti Hitler chan lio i million million i Jew pawl rak thah bantuk bak kha si ve tikah khan mah bantuk in minchia tuk in a rak chuakmi kan si tikah khan atu na chim bang khan khoika kan kal zong ah Burma mi kan si ti khan cun Rohingya kong khan first an kan theih peng. Mah tikah khan tu na vun ka hal duhmi ana an ting hnu ah hin ta ana ting hnu ah khan cun naingan takai bawmh kan herh si kaw mah ah khan kan min rak chiat tuk tikah khan an kan bawmh duhnak kha a level a tla maw a niam a niam maw advocate hna tuah har maw timi kha si deuh tiin ka fiang i mah kha kan rak phan cio mi cu si ve. Bianabia ah ana tengka te khan nan nan rak zoh cio ma dik. Tu UN i kan representative U Kyaw Mu Thun kha maka kha US Congress nih testimony a rak lak kan ti lai cu ti meeting an rak ngei i maka live in an rak thlah mi khan atu hi ana an in ting i bawmh nan herh si kaw ke nan nan ram kong cu kan in bawmh lengmang mi hna nan si hi nan strategy zong rak kan chim ve lune su simi Rohingya kong ah hin ta zei bantuk policy dah nan ngeih ti khan a hal. Mah khan thi tha khan a rak phi kho ve lo ana tengka rak si ve tik khan mah mah kha kan rak thinphang ngai a rak zohtu nih cun iti cun US cu a biapi tukmi ram pakhat si ve tik khan Rohingya kong zongah ke equal rights kan pek ve ko hna lai ti bantuk kha fiangfai tein matuk kha kan policy si ti chim lo khan 1982 citizenship upadi bantuk tein kan kalpi ko hna lai a vun ti khan caan US Congress pa nih vun hal ṭhan mi cu mah 1982 ruangah cun pei genocide timi buainak le tu khi phunphun cu an ing cu mah cucu ma nan tlaih rih ko lai khan a vun leh kan ti lai cu ci mah kha si a hnu bal ti tu cun NUG chung lila zong atu an i fiang chin thluahmah atu i education minister pa Dr. Zoe Su zong kha meeting tampi khin chim len hlan lio cu ne tainta pawl nih an harsatnak le an inmi le an vuivai mi vialte federalism an ti len zong a cheu zong ka rak thei a ti maw Dr. Kawlram i Dr. Lar bik le thiam bik lak i pakhat a si ve mi hmanh nih mah bantuk kha a rak si tikah khan annih zong an cawng chom ve kan ti lai cu te cun anmah Kawl pawl lila zong siseh kan rak in theih lomi hna tu cu kan in ve tikah kan theih ve ti khin an piangthar ve kan ti lai cu maka si tikah atu cu hi tunai kan chim bantuk khan Burma Act chung zongah Tainta pawl zong nan bawmh hna hau lu ne su pawl zong Rohingya pawl zong ti khan an kan ti tikah khan Kawl pawl zong nih siseh NUG zong nih siseh khi an policy zong aa thleng dih ve an an holh ning zong aa thleng dih ve cun pakhat tlangmi caah Tainta caah tha artasia kan ti lai cu a si ngaimi cu Burma Act chungah khin NUG nak hmanh khin Tainta pawl timi khi a tam tuk um. NUG khi le CRPH khi tampi an mention lo. Mah tikah khan an i fenh ve mi cu Tainta pawl he le khi kan anmah he rian kan ṭuan ṭi lo cun anmah an in tel lo ahhin cun kan awng men lo timi khi an i fiang chin thluahmah tikah khan hmailei zong ah siseh atu Rohingya bantuk kan buainak kong khi cu chuak ti lo ding ah ruat usih law effect cu tampi um kan min a chiat tuk khan sinain a dang tainginta pawl kan ti lai cu te kanmah bantuk lu ne su pawl khan kan vun tei ngai hna tikah khan kan min a ṭha chin thluahmah i kan ca zong a lam a vun awng chin thluahmah kan ti lai cu mah mah ka phit mi nih cun na ka hal mi ka phi ma dik. Si a phi hal dang ka vun in thiam lomi zong kha na vun ka chim ka lawm tuk hringhran. E atu na chim ning ah khan cun thawngpang ṭha zong kha si. E atu na chim bantuk hin siang kan kainak tete zong ah khin oh Burma in na rak Burma oh Myanmar ka si kan ti ahcun oh Muslim a thattu khan khua kha man na si ti bantuk in comment te kha ra tawn i mah tikah Kawlram cu mantu minchiatnak in khan a rak i kan rak i thawk tikhan mi tampi nih rak theih deuhmi kan si tikah atu i bawmhnak UN lei bawmhnak kan hal tikah mipi lei in a chung taktak kan theih lo tikah khan concern nak pate kha rak um tawn i atu bantuk na vun kan chimpiak dih i Burma Act kong zong kha ṭha tein na vun kan leh caah khan kaa lawm tuk hringhran. I Burma Act tang i a ummi bawmhnak a pekmi chungah khan tah mi hihi bawmhnak a pekmi hi zei bantuk bawmhnak dah a si? Cun atu Tayinta i hriamnam aa kenmi kan ralkap pawl hi tah hriamnam in bawmhnak tiang khi peknak lam a um maw? Cun an pekmi bawmhnak hi tah zeitin lei in khin dah kan hmuh khawh lai timi kha tlawmpal tein na vun kan fianh kho hnga ma? Oh, ka lawm. E si Burma Act kongkau he cun keimah nak i theimi tampi zong an um ko lai. Hika US a ummi kan pu le kan pa kan ti lai cu ti. Burma Advocacy Group kan ti mah chung i aa tel dingmi group pawl zong siseh a minung zong minung lei in aa telmi zong an tampi. Sinatin na vun ka hal ve ruangah ka vun tlawmpal sharing ka vun tuah ve rengreng lai ti. I tangka pek dan a khan tu kan theih cio bantuk khan non lethal assistance kan ti lai cu non lethal ti cu um, zeitin dah si kan leh lai mi thihnak tiang a chuah kho lo dingmi bawmhnak kan ti lai maw non lethal ti cu mah bantuk kha bawmhnak kan pek lai ti cu si cu te tainta pawl zong kha e biatak te ti cun kan kan thin zong rak hung pa mi cheu cu dothlennak kan tuah lio cun hriamnam cu pei kan herh cu kan herh bik mi cu rak kan pek loin non lethal assistance ti cu tiakhin aa lawm tuk lomi zong kan um pah lawmh lo phu te zong cu si ve ngai an kan bawmhmi cu kan lung i lawm ko nakin kan herh bikmi an kan pek lo tikah khan ti. Sinain te le a um ve mi cu kum dang zong ah khin US cozah nih khin a million a million khin Kawlram khi an kan bawmh peng. E tutan zong ah million tampi kan in bawmh lai tiah an kan ti. A thu san ciammam pi cu si lem lo. Tunai ka vun chimmi pawl taingin ta pawl hi bawmh an herh tiin kan min pi in an kan auhmi le NUG le CRPH nak man in taingin ta pawl timi kha emphasize tuah in an kan ṭial piakmi kha cu kan caah khin big victory si i a ṭha tuk. Sinain tangka lei vun ruah khan cun kum dang i an kan pekmi budget nak khin aa thlauh ciammam nak increase tuk nak khi um lem lo kan ti lai cu ti. Sinain pakhat um ṭhan ve mi cu tukum i an caṭial ah khan mah zat million hi a tlawm bik ah kan in pek lai tiah an ti. A tlawm bik ah kan in pek lai an timi budget kha kum dang i an kan pekmi zat he aa khah tikah khan hal kan thiam ning le ke kanmah lei zong soisel awk ngei lo te i rian kan ṭuan i kan min hna a chiat lem lo ah khan cun kan min hei ti tikah Tainta vialte te including Hakha CDF Hakha maw atu nan kan u le nau kan ralkap pawl ca zong aa tel i mah pawl nih a hal zong kan thiam history zong ṭha ti kan ngeih khan cun tampi an kan pek dingmi kha si. A niam bik lawng mah cen lawng hi an kan chimh. Mah zei cen mati kan kai khawhnak ding ah khan cun kanmah lei nih kan thiam ning paoh in a kai kho dingmi kha si tikah khan ke thathawhnak zong tampi um. E an pek an i timh dan ah khan agency pahnih main kan ti lai cu USAID si USAID cu nan thei pah mi zong nan um len ko lai. Cun pakhat cu NED kan ti National zeiti si cu Endowment for Democracy kan ti i Kawlram chung i NGO lei rianṭuanmi nih cun kan theih ngai. Kawlram zong khin an kan bawm len tun si kan ti lai cu hlan lio pi te khin atu ana ting hlan pi khin a thu te phin human rights lei ma cun CSO kan ti lai te atu cozah lei si lomi zong khi tampi an kan bawmh atu Laitlang i media phunphun zong siseh ma cun education lei zong siseh mam tuk an kan bawm len tuk khin si ma kha atu ah Burma Act tangah official tiin anmah pahnih through in ke bawmhnak a ra lai ti kha si. NED timi tu tu ka vun chimmi tu kha cu atu hlan lio an bawmh ning te pungsan ti khan kal an kal ko lai tiah ka zumh. An policy an thleng ciammam lai tiah khan kan zum lo kan ti lai cu ti. An website hna le an policy zong khan kan i thleng tim kha an tial lem lo. I USAID tu belte tu hi hlan lio hin na khan cun register aa tuah lomi organization khi fund pek lo ti bantuk rak si. Sinain tu cu nan theih bantuk Kawlram ah khan cun register aa tuahmi zong an registration hna a dihmi zong an um. Hun extend ṭhan ding ah khan le mi nau hlan kut tang i vai extend tuah kha duh lomi zong an um. Cun cheukhat cu CDF na bawmh e mah ruang cun kan in khi tlaih tlaih le khih ding hmanh i a kawl a tuar lenmi an si tikah khan rianṭuan zong a harmi an um tik khan makha challenging ngai cu si makha US a ummi zong nih hin makha kha kanmah kan MP cio hika cun MP kan ti lo zeitin dah kan ti cu kanmah representative cio kan senator pawl zong kha advocate tuah kha herh ve ke tangka thawh zong kha thawh ding action lak lei zong khan action lak kha biapi ngai ti cun hika lei cu nan theih cio bantukin minung pakhat nih vote a petu nih nan chimmi bia kha nan senator pawl nan representative pawl nih an in ngaih piak tuk hna. Nan voice kha a biapi tuk kan ti lai cu te. Cun mino tete zong sui nangmah bantuk zong nan biapi tuk. Khi minung mino tampi ca thiammi tampi nan um za za bak in kum fatin nan graduate lengmang ma bantuk tete zong kha Ke atu nan tuahmi a ṭha tuk in nan kan tuahpi chin thluahmah ding zong in forhfial pah in sayamah G design in forhfialnak he zong ka vun chim i mah cucu ka vun chim khawh tawk siseh law vun vun ka hal chin thluahmah ko law ti keimah nih cun vun chim ciammam ning khi ka hei thei ve cawk lo i mipi nih theih a herh hnga ṭha hnga nan timi tete zong kha vun ka hal thluahmah rih ko law tiah. Siseh ka lawm tuk i bawmhnak hi cu zei bantuk bawmhnak si paoh ah mah bantuk theihpinak hrimhrim a ummi le bawmhnak an onmi kha a biapimi cu si i bawmhnak cu atu U Rosalind nih a chim bantuk in khan a kan chimh cang i halzia thiam le cun kan dohmi theih i kan dohmi dingfel te le ralṭha ngai in kan doh kha a biapi tinak si. Bawmtu nih cun ramdang in si zong a kan zoh lai, a kan bawmh lai. Tuzaan caan ah kan zohmi hi nan tam ngai i chawva tete zong in khan rak thawh rih ti zong kha tha vun in sawm kan duh hna. Cun a kan zohmi zong nih khan share zong khan rak kan bawm rih ko u ti zong kha kan vun in sawm duh rih hna. Atu cu hlasaknak lei ah khan kan vun kan caan karlak khan kan vun kal ta lai i Ṭha nih khan hla kan sak piak lai. Hla kan sak piak dih in hin tuzaan i ka co-host a simi Cung si ah Cun U Lian si ah mah sin khan caan ka vun pek lai i amah nih tuzaan ah hal ding tete an ngeihmi si ah halnak kha vun si lai i mah dih hnu cun keimah host nih khan biahalnak si zongah pe pe awk tete ummi kha vun pehnak le tucun caan kha kan rak kalpi ṭhan te lai i atu cu ṭha i kha hlasa ding ka sawm. Ṭha i hla sak dih khan U Lian nih khan caan vun la beh te ding zong khan kan vun kan vun. Sui ka lawm tuk. Ram le miphun caah nan thazaang rak chuah rih ko law ti kha chawleva in siseh a zei bantuk zongah khan kan van sawm ṭhan hna. Kan ṭuan cio lai timi hla si lai. Kan. Fimthiamnak cu kan Lai miphun ca Rualremnak le dawtnak um ko seh. Lungrual tein hmailei kan panh lai. Kan ṭuan cio lai, kan khua kan ram, tiva kawlhrawn ai dawh pangpar phungtling lam par e. Kan ṭuan cio lai, kan khua kan ram, tiva kawlhrawn ai dawh pangpar phungtling lam par e. Kan ṭuan cio lai, kan khua kan ram, tiva kawlhrawn ai dawh pangpar phungtling lam par e. Kan ṭuan cio lai, kan khua kan ram, tiva kawlhrawn ai dawh pangpar phungtling lam par e. Amak kho tuk, amak kho tuk vai ah ṭha i kan i lawm taktak si. Na sakmi hla kha kan pastor pa nih phuahmi si tu lio kanmah Khrihfabu he pastor kan ṭuanpiakmi Reverend Johnny Ṭial O nih phuahmi si. A sak amah na a sak na thiam deuh rua ka ti kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim ka duh. A phuahmi nak zong ṭha deuh rua ka ti. Ka lawm tuk ti. Siseh, vaya kan i lawm tuk si. Tuzan hi update hi tam kan rak tuah kho lonak a ruang kha tlawmpal ti vun chim ta ka duh i kan ngunkeng kan ngunkeng pawl hi tuzan hi man deuh lo i kan ngunkeng nih update kan tuah kho lo. Tu hi dolan a tawng tawng zong rak lut cang seh chim khawh si lo i zeintila update kan tuah kho lo. Asinain hika hin online ah khan nan Zel in nan rawnpi nih online nan rak ṭialmi tu khi cu pakhat ka vun hmuh i a zungza a tel tu hi a hmai zong ka khap ti lo vai ah donor sit taktak bak si tiah keimah cun ka ruah tu hi ka vun thanh chih lo ko lai i a cungah lawmhnak biachim pa he ka hin Reverend Zam Mang Mualcin nih khan ka hin ṭial te te ko Cupinak ca hrim zong ah khan a ṭha vai a biachim zong ngaih nuam tu i Hakha CDF kan fale caah tiah a ti. Zakhat ka rak rawn ee tiah a ti. A cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ta ka duh i a cungah lawmhnak tampi kan ngei. Bawipa in suanak pe chin ko. An nih he zam fatin te a rawn rua kan ṭhut zam fatin te ti awk khi a si. A hmai zong ka khap lo ka ti duhnak cu khua le ram miphun a dawt ca khan si ko ti kha fiang te a langh caah khan midang cio zong thazaang fak pin rak chuah chin cio ko hna si ti kha vun chim si ka duh i update hi tuzaan nan pekmi paoh kha online nan rak ṭial chih lo sual a si ahcun comment ah khan nan rak ṭial chih lo cu update kan tuah kho lo si nain kan Facebook page ah khan CDF Facebook page ah khan ṭha tein kan rak ṭial lengmang ko cun hmaizarh ninga ni zan ah hin tuzaan a lutmi paohpaoh cazin kan kan update khawh lomi ka ti lai cu te kha paohpaoh kha ninga ni zan zong kan rak update ṭhan te lai timi te kha a karlak ah vun chim ta ka duh i ṭial te na cung lawmhnak tampi kan ngei fawn tu hi na manh na lo ti a fiang tuk ko nain vai ah khualram miphun dawt nak he zawnruahnak he ka hin kanmah Rungtlang au thawng zong ah rak ṭhut ve ding kan in sawmmi kha lunglawm tein na kan cohlan piak a phunphun bia zong nan vun kan ruahmi cungah khan keimah pumpak zong in lawmhnak vun chim ta ve official in te ko vun chim ta ve ka duh ti te kha vun chim ka duh i ṭel te cu ka theihnak sau tuk cang a thawng lawng ti bia kong ka theihnak sau tuk a fel fim zong fim ca zong a thiam a zuam zong aa zuam a mui zong aa dawh kha vialte kha an rak chim i vai ah atu zan ah ah kan hnu le nan chimmi vialte kha a dik hrim ko ti kha mithmuh kuttong ka hmuh cang ti kha vun chim ta ka vun duh na cung lawmhnak tampi kan ngei i mino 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 ahcun te Lainu mino ahcun kan in bochan kan i lawm tuk hi ti tiang i karlak kan hlan piak khawhmi he timi te kha vun nolh chap ta ka duh i biahal ding hi tam tuk ka nei lo biahal ding hi tam tuk ka nei lo cu vun hal cu hal ding kha a va tampi ko e kei cu vai deuh he zapi zong nih theih cia deuhmi te ko theih cia deuhmi cun zein ti lai nangmah hrimhrim zong nih na tonmi ka ti lai ma cun va si kho seh ti kan hei duh ciomi ti ko kha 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 a si rua ti ka ruahmi mu a si lo sual si lo na vun kan ngaihthiam te lai kei nih ka khan na siangkainak pawl zong khan na vun chim tiah khan a phunphun na phan ka ti lai cu tahchunhnak Kawlram ah tanghra na awn dih hnun India le tanghra thok ṭhan ti ko chim ding Kawlram le tanghra awn hi a fawi bak lomi hika lei buai pakhat la nak ma a har deuh rua ti. Ca thiam lo ca le ca zuam lo ca hoi na cu cu nga zong khi a vun ni pa a si pa ve theu le a har ve theu le kai ti duhnak cu Kawlram le zong tanghra bak na ong cun na rak ra India le tanghra ka high school te ko in na vun thok ṭhan ka ti bantuk khan na vun kal cuahmah i India zong a buai tiang na la ti bachelor degree in ti khan a phunphun na vun kal atu ah Pathian nih na lam aan awnter thluahmah i Harvard University zong ah ti ko master vun tuah ding in khan na vun tuah cuahmah lio si ti kan vun theih tiah khan zeitindah nangmah nih atu cu kan ram tu cu a va rawk cikcek cu va si ko e zeintila hruaitu um lo ti le cozah ngei lo mi ram kan ti ko le cu fawi nain cun anmah ralkap zong nih le cozah nih ti ve ko te asinain mipi nih cozah kan ti ve hna lo khati bantuk si tikah a rawk cikcek cang cu va si ko atu ah ramkip ah na phan tin vun ti ko sile na phanhmi kha a ram kha ca chung zong na vun i hnim pah ti khan kan Kawlram i pinya yi chin ti ko kan cawnnak kong he pehtlai in le India an cawn dan le cun atu ah Harvard University te ko university lak hmanh pawl hmanh ah top i aa telmi university hna na vun kal ti ah khan zeitindah hmailei a khin ti ko si silole the past i kan education system le cun ka dangdang cio na vun kaimi education system mah he pehtlai a vun i dannak le cun hmailei ah khin teinak cu kan hmuh hrimhrim lai cu a va si ko cu va si ko expert zong cu tampi cu an rak chuak te lan rak lut te ko lai asinain nangmah nih na saduhthah ve mi sianginn kai nain atu hi na chan zeimawzat na vun hman ve tikah tikah makhatte kha theih zong an duh cio theo lai cun a kai bal lomi silole ramkip i siang kai lomi nih cu a ruah awk zong kan thei men hnga lo vun thleidan awk tete kha ti mah ca mah cu te cu ka bia cu vun sau pah kan hal dan kha a fian deuh nak hnga ca ding ah ti khan ka vun in hal mi kha si mah te cu nangmah na ruah ning na hmuh ning le na hei saduhthah ve te ning ke mah te kha vun kan chim ding kan zaangfah ka vun nawl ta. Si ka lawm cun na ka lawmh dan kha a lawm mam tuk i a taktak hna ka ruah sual lai ka uah tuk sual lai timi belte cu ka vun phang ngai. Si ka lawm tha na ka pekmi cung zong ka lawm i sianginn kai kong kha ka thiam ning tein ka vun chim thluahmah ko lai ti i ma cun a kan zohtu lak zong khin har tuar bu tein dothlengnak a tuah lentu zong nan um tikah khin nan rem lo phun te hna ka vun holh sualmi zong um kho men cacawn lei ah khin ti kan sinpitnak lawnglawng hna ka vun chim kho men in ka rak ka theithiam piak u law ti kha pakhatnak ka vun chim ka duh mi cun Pakhatnak ah atu ramleng ka rak chuah ka te ahhin rambuai lio i rambuai hnu i rak chuak ka si tikhin Harvard ka phanh zong hin Harvard luh hi kai ka ca cun dream bak si. Ka mang hmanh ah ka rak manh ngamh lomi khi si tik khan kaa ngaih tuk vimi le once in a lifetime kan ti lai cu ka nun chung i ka hmuh chunmi te si tikhin kaa ngaih tuk vimi si. Sinain ka rak phanh tik ah khan a nuamh zong kaa nuam kho lo i ticun survival guilt kan ti lai cu ka hawile ka theihmi le ka kan u le nau pawl ramtang ah matkin ruahsur lakah ke paw ril zei kan ti lai har tuar phunphun tuar kan ti lai cu ma ti an um bu ah khin kei vial US ah ka ra i sianginn ṭha bik bik ah sianginn ka kai ti khin ka rak i phuhrung ngai. Natin ka vun ruah ṭhan le mi tampi ka vun i chawnh ne tu hnu hoi hna thil ka vun hmuh thluahmah tikah pakhat te kaa fin rimi cu meithal tlai dingin ka ralṭha ve lo ka tlinh khawhmi ka si ve lo tikah khan thiamnak lei tu tal hin ka, ka si khawh tawk tein ka, ka ṭanpi hna lai ti ka vun sungphiat i ka vun ṭanpi tik khan cun mah kha ka lung cu a dai ngai ti kan ti lai cu te mah ruang khan atu a kan zohtu CDF Hakha kan u le nau kan ralkap pawl zong siseh kanmah nih kan tlinh khawh lomi nan kan tuahpiak tikah khan kan upat tuk hna. He thazaang zong kan pek hna. Tangka lei belte tu cun pek khawh sisehlaw a million million hmanh in pek khawh zong ka duh ve natein ka tlinh ve lo tikah cun ka tlinh khawh tawk tein a phunphun tein thazaang kan pek ve hna i rak ṭang chin ko law timi tu khan a pakhatnak ah vun siseh. I sianginn kainak lei tu khan kan vun kal ṭhan si cun tanghra Kawlram ka ngakchia Hakha ka rak um lio hin cu atu ka hawile pawl zong nih khin a kan thei tawn lo. Ka rak thau tuk atu ka mui i a let hnih luk hrawng ka hmai hi mah ti hrawng khi rak si. Ca khi ka rak duh tuk ca lawng te a rak zoh pengmi khi ka rak si ka ngakchiat tin. E ca zong ka rak thiam kan ti lai cu ti ca ka duh tuk tik ah khan e amah bel tang riat tang kua hrawng ka phanh ah kan kan mah family chungah buaibainak tete kan vun ngeih tik ah khan ka lung a tlau kan ti lai ka seit le kan ti lai cu ti e ka ka down ngai te tang hra zong kan ka ngakchit lio bantuk level hna siseh law khi mak ṭha tuk rak hmu ding tiah kan vai ruahmi khi si ka mak zong ṭha lo. He India lei tu kan van kal tikah khan ka nu le ka pa he kan um ṭi ṭhan kan ti lai cu India ah khan mah khan ka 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 vun i thok ṭhan ka tha zong vun tho ṭhan. E chim bantuk khan vun system zong aa khat lo cun Mirang holh hna vun si tik khan ka harh pah ngai kai ka khan cun sinatin ka ning a zak bak ve lo kum sau ca long term plan kan ti lai cu buai tal he ka ngah hrimhrim lai timi long term plan khin ka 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 ruah chih tikah khin ningzak lo te khin ka vun ti i ka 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 thiam thluahmah ve ko holh te hna zong tikhan a rak chuak thluahmah ve kan ti lai cu ti har tuar ta lo kan cun thil ṭha hmuh khawh si lo tikah khan long term plan bal ti cu cu ngeih a biapi ngai hnga ti ka ruah khi a saupi khua kan ruah khin ti atu kan zohtu lak zong khin ramlak ah har bu in sianginn zong kai kho lomi kan nau le zong nan um kho men. Sinain tu kan chim bantuk khan kan tei te lai i kan tei ni ah khin chance nan ngah te lai. Atu zong hei chim ko lo cun tapi atu a ka sawmtu tu a ka sawmtu zong hi mi hmai ah ka kum na chim lai lo maw tiah khin capo pung cun kan i ti peng. Kei zong ka upa ngai cang kum 30 a luan cangmi ka si. Asinain cun atu ka dirhmun ka phanh khawhnak ding zong hin mi nakin a let tampi kaa zuam a kum zong khi saupi kaa lak ve mi si kan ti lai cu ti degree pakhat le pakhat kar zong khin rian ka ṭuan ta peng cun degree lak pah zong khin rian ka ṭuan pah peng rian ṭuan ti tik khin Asia lei rian ṭuan cu nan theih bantuk khin hika lei bantuk khin a simpi lem lo har ngai te khin ka kai ve e keimah bantuk hmanh nih ka tuah khawh ve khin cun nan tuah khawh ve dih cio timi khi kaa fian tuk tikah khin nan tha nau hlah u law nanmah caan a phan te lai i atu belte tu ah a si khawh tawk te khin mirang cacawn ti te hna zong kha rak cawng chih ve u law timi te tu kha vun chim pa ka duh i mah ahcun Pakhat te sharing ka vun duhmi ahcun India ka kai lio zong ah khin siseh uh, kan saya khi saya te nih khin te ca kan zuam uh, ca kan va thiam tuk lo zong khin kan i zuam timi in thei khin cun support an kan duh ngai. Uh, i uh, mah London ka kai khawhnak dingin scholarship ka shauh zong khan recommendation khi rak biapi tuk kan ti lai cu. Ahcun ka saya te nih recommendation ṭha te khin a kan ṭial piak peng. Kaa zuam ve nak te kha a ti hmat a kan piuh piak kan ti lai cu. E ma cun London ka phanh rian ka London ka va phanh zong ah khan uh, ka rian ṭuannak hi kan boss nu nih khan uh, hi Harvard ah shauh ko law tikin tha ka pek chih. Rian ka ṭuannak zong cun a si khawh tawk te khin kaa zuam ve kan ti lai cu te. Mah tikah anmah lei zong nih duhsaknak a um i amah nih Harvard ah shauh ve a ka ti hlah seh Harvard cu ka ngah ding kaa zumh lo tuk khin apply zong tuah ding zong kaa timh balmi zong si lo. Uh, maka si a ka tha a ka pek lengmang tik khan ka apply. Mah zong cun London lei i kan saya te recommendation letter kha a rak biapi tuk. Mark mark tikha cu a shauhtu lak khin mark ṭhami kha cu an tampi cio a ṭha dih cio. Tikah khan mi nakin zei khi dah kan i ṭhu chianak te timi ti kha an vun zoh tikah khan recommendation letter pawl cun a hlan i rian kan ṭuanmi tete pawl nih cun zeidah kaa timh timi le hlanlio kan ṭuanmi kha connection a ngei kan ti lai cu te. Hlanlio ah sipuai tuah tu tuah i atu hmailei ah sianginn ka dih le cangka tein human rights ka ṭuan lai ti te hna vun chim u an zum lo kho men. Natin kan ṭuan ciami le kan chimmi kha aa pehtlai. Kan i timhmi te he connection te um tik khan mah ruangah tunai ka chim le mi long term plan timi kha zeidah tuah ka duh zeidah si ka duh timi kha khi atu tein mino tete zong nih atu tein nan i plan cia lawng ah khan ke achieve a fawi kan ti lai cu te. Mah bantuk tete cu ka ka hmuhmi le ka cawnmi tete cu si. US a ṭhat tuk ve nak pakhat le nan van ṭhat tuk nak cu khua tampi cu ka phan rih lo ee. Sinain state zeimawzat te cu ka vun tlawng i khua phunphun tete zong ka vun hmuh pah. Khin pakhat cu khuate deuh kan vun timi zong khin nan facilities khi a ṭha tuk nan sianginn pawl hna zong khi mah tluk ram ṭha i a ummi nan si tikah khan US i ummi pawl zong khi ca khi cawng chih ko a har zong har kho ko men na tiin keimah bantuk hmanh nih Laitlang in a rami hmanh nih Harvard kan ti ko lai cu ti khi a lar taktakmi pakhat si ve mi ka phanh khawh ah khan cun US i a phan cia cangmi facilities ṭha ṭha ngeimi atu a kan zoh atu bia a ka haltu u biak zong cu Canada ummi Canada a phanmi zong nan si kho Australia ummi zong nan si kho khi a develop cangmi ummi ca cun chance kha tampi nan ngeih chinchin tikah khan i zuam cio si law tikmi kha tha pek pah keimah experience chungin te thil kha a fuih lo na tiin a si kho ko timi kha ma cun relationship kha a biapit tuk tikah khan sianginn zong ah siseh kan saya ti zong ah siseh ma cun community zong siseh i pekchanh community ti tikah biakinn lei zong si kho men pengtlang phuaisi ti bantuk zong si kho men a phunphun ah khan i tel i volunteer experience ngeih community caah khin hman mipi nih an hman khawhmi minung si timi kha biapi tuk kan ti lai cu mah tik khan kha involve te zong kha i tuah chin u law i pe chin u law kan nu le kan pa zong nih khin kham a cheu cu a kham tuk mi zong khi kan um kho men na le sual lai na sek ti sual lai na sual sual lai ti khin i kham tuk lo khan mah tete cu a ṭha lai ti khin tha zong na kan pek piak thiam ah khan cun kan mino zong khan tha tho deuh ve lai ti kha ka chim khawh tawk siseh na ka halmi cu ka phi ma dik. Se a ṭha. Kan hal dan nain na ka leh mi kha a biapi deuh mi na vun ka leh a ṭha. Vaya a tlamtling deuh ma ti khan atu kan vun chim bantuk khan Kawlram Kawlram kha cu Kawlram si kan education system kha vun ṭha ve lo a vun ṭha ve lo i tahchun ah India vun kal zongah kan cacawn dan tete kha vun i dang deuh a hleice in kan nih kha Kawlca lawng te Mirang ca ti lo cu Kawlca lawng ti kha vun cawn si tikah khan kha bantuk a dangdang vun kal ti khan harsatnak tete cu um kho men taktak nain vun i zuam ahcun vai ah kan si kho ko timi te kha thazaang na vun pekmi kha a tlamtling ngai ti ka ruah i hmailei zong kan nih kan ram a va ṭhat te tikah khan kan in, kan education system zong ka facility zong ṭha deuh in research tuahnak zong ṭha deuh in ca zong rel awk tam deuh in cun kan teacher te zong ti le cu zein ti lai tuition system hau lo dingin sianginn ah a ṭha bik in i cawnnak te ko cawnnak hna zong kha ṭha ṭha rak chuak tein kan tuah khawh te lai timi zong kha zumhnak tampi ka vun ngaih chih i atu ṭial te na vun chimmi kha facility kong nih kha vun tlinh ngai ko. Ramṭha ahcun khuate sianginn hmanh ah pei facility cu ṭha tuk cu te research vun tuahnak ding le science an cawn science a phunphun in khan ti khan an ngaih dihmi kha na vun hmuh i na vun chimmi kha tling ngai ko ti kha vun nolh chih ta ka duh i a zei si zong a karlak ah khan atu nai kha ka vun chim cang bantuk khan ubawi nang kha update a pe kho ding na si ve lo ti ko tuzang kan ngun keng pawl kha an rak thu kho lo e million hrawng hrang zong lut cang si lo chim awk tha lo kan timi kha e online ah Facebook ah zel i atu kan hnu lai zel number na kan pek mipi nih online an rak ṭial chih lo a si ahcun tuzan ah khan update kha kan vun i harh deuh lai caah khan vei ah pakhat te online ka vun hmuhmi kha vei nih khan biak nawl lian nih khan kei zong ka rawn ve ti rua ka ti zeizah cia kha ka vun i fiang cia lo e ka kha biak nawl lian na cung zong khan lawmhnak tampi kan ngei ti kha a vun chim ta ka duh i vei ah online khan nan vun ṭial si lo cu kan vun update awk khan kan vun i harh za khan nan hmaizarh ninga ni zan ah khan 1.5 million hrawng hrang hna a luh zong si zong ah khan ka hin update kan vun tuah chih te lai timi tu kha kei caan ka vun lak khawh tawk sila a sui nangmah nih mah cungah sin ma nangmah nih khan a sui chin tu ka vun in pek ṭhan lo ko ah ka lawm tuk kha. Siseh, biahaltu U Lian si ah, U Rosalind si ah nan biahalnak nan bialehnak ngeih a nuam a ṭha tuk hringhran. Uh, Bawi sinah khan caan ka vun pek rih lai i amah nih hin thawngthanh ding ngeihmi si ah, update ding ngeihmi si ah, uh, amah nih caan vun lak lai i mah dih khan U Cung Ah sin tu ah khan uh, caan kha vun hluai beh te lai, vun pek beh te lai. Mah dih hnu cun a rem si ahcun keimah sinah khan uh, caan kha kan khirh ṭhan te lai i cuticun biahalnak le bialehnak si ah hlasaknak si ah kan rak peh ṭhan te lai. U Bawi A si ka lawm. A kan zohtu mipi hna nan cungah kan i lawm ti kha van nolh ṭhan kan duh. Cun zan hi ruah lo pin kan ngun keng te pahnih an i manh deuh lo i pakhat hi ka phan manh lai tiah ti nain a vun phan kho deuh lo i a vun phanh khawh beh lo sual si cun rak kan ngaithiam u law ka hin kan ṭuan hawi Pu Za Biak Lian zong nih Friday zong ah kan thanh ṭhan te lai tiah a ti. Friday hlan ah khan Tuesday or Wednesday ah khan kan page ah min kan rak ṭial dih te lai i Friday zan ah bia zong in kan rak chim te lai ti kha hika hin vun chim ta duh. Rak kan ruat thiam u law ti kha vun chim kan duh. Rak rawn thluahmah ko. Hoi ah a ca in kan rak ṭial te ko lai ti kha vun chim kan duh. Cun keimah pakhat te update ding vun ngeihmi um i Joshua Van Bawi Thawng timi a thei balmi nan um maw? Hika Hakha peng pawl a rak zohtu le ka dang ka dang zong ah a kan zohtu nih hin Joshua Van Bawi Thawng timi kha nan theih bal lo sual si cun hika hin thawngthanhnak ka rak tuah lai i amah a pong a kong kha cu a Facebook tu ah khan rak kawl te rak zoh te ko kei ka chim duhmi cu phun dang te si. 2022 caah khan USA rual u timi group nih 2022 rual u Person of the Year timi an pek i trophy le dollar thongkhat an pek ti kha an thanh an duh hna. Mah kha ka thanh duhnak kha zeidah a ruang timi vun chim chih ka duh i Rual u Person of the Year a hmuhmi rual u nih dollar thongkhat an pekmi kha Hakha CDF caah thongkhat ning in ka hlut dih tiah Hakha CDF a rak kan hlut ti kha thawng ko in thanh hna lunglawmhnak ah kan pei piak ta hna seh. Kan i lawm tuk hringhran. Joshua Van Bawi Thawng Pathian nih ngandamnak an pe seh, thluachuahnak an pe seh, naa tinhmi cungah teinak in pe chin seh law tunak in kan miphun dirkamhtu in cawisak chin ko seh ti kha hika te hin vun chim tak ve kan duh i Joshua Van Bawi Thawng a thei lomi nan um sual si le cu keimah rak hal te u law zei ruang ah dah rual u person of the year zong cu a hmuh timi zong cu keimah tu rak hal te ko tuzan cu tam tuk ka le khan cun kan chim duh lai lo i mino bochan awk tlak taktak an tuk lungthin put a ngeimi mino kan i ngeihmi hi kan i uang tha bak ti kha kan chim tak kan duh. I kan pastor nih thongkhat keimah nih ka thawh lai tiah bia hmasa bik ah kam i a phaisa vun ra kho rih lo natin hmasa bik i a phaisa a ra cangmi Hakha peng nih thongkhat cio rianṭuan khomi nih a tlawm bik thongkhat cio thawh ding kan timi cu Joshua Van Bawi Thawng nih ZU a kan pauh-piak cang ee ti kha thawngṭha ka vun in thanh hna i a dang nih kan hnulei vun dawi thluahmah cio ko hna seh ti kha vun chim ta ka duh ka lung. Si nangmah kai ka caan dih. Keimah nih ka van pe ko lai ti a sui. Van pe ding khan van ka ti ko e tu hi. Ke zong cu ka van i ngaih ngai e. Ka hi siseh lawmpi a kan zohtu, thazaang a kan petu, nan dihlak cungah khan kan i ka lawm kan i lawm tuk timi kha van chim ta ka duh i a hlei in kai hin ṭial te na cungah hrim ah ka lawm tuk ti kha van chim ka duh. Na siang kai lio pi siseh na caan tampi lakah kamah hika Rungtlang au thawng Hakha CDF support team ah hin tuzaan bantuk caan sunglawi caan ṭha na van kan pek tikah khan kan i lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. I na van chim lengmang tikah hin biahal awk khi tuan deuh ka ngei kho men le lo tin ka ruah pah ko natin siang kai lei kong hna kha van in hal ding ti tu kha kan dong ti le lo zan te kan i ruah kho men lai. I siang kai lei hi ti bantuk tha na pek ning mu la Kawlram mi kan ṭhanchonak ding caan siang kai ro zeitluk a herh timi pawl na van hmuhmi pawl khi tampi ka chim awk khi na ngei ko lai. I si a ṭha taktak. Cucaah tuzaan zongah nangmah nih na cawnmi law he aa pehtlaimi ti kan Kawlram ah zeitluk dah a herh timi kong tete na van kan chimmi kan ngeih tikah khan mipi kan ca hrimhrim ah khin a ṭha taktakmi khi si. Fim a kan chimtu an si ti khin kan hmuh i na chimmi vialte hi a ṭha tuk. I tuzaan ai tlawmpal te biahal biahal tiah khan kan halmi te hi tlawmpal te na chim ciami chung si loin aa pehtlai lo ngaimi te kha si lai. In a ruang cu ka van in hal duhnak te hi nang Kawlram bak in a rami te na van si tikah hin ka in phanmi na si tikah khan atu lio kan ram dothlennak i ti kan cawlcangh ning CDF siseh ti kan dothlennak pi a kal ning hi zeitin dah na hmuh hi sau kan rau lama zeitluk hrawng in dah kan tei khawh lai timi ti na mit te nangmah na lungthin te na cuanhmi te na feeling te lawng khan van kan chim ta lo ma cu voikhatnak Dih in a pahnihnak ah kan CDF kan CDF kan ralkap hna nih atu na chimmi te kha specific deuh tein fiangfai deuh tein an ral an va umnak tete ah rian an ṭuannak ah law he aa pehtlaimi tete a herh na timi tete kha van chim chih hna law mah kha nangmah nih an caah ṭha lai na timi tete kan nau le atu ah puitling zong si lai zei paoh an ca zeidah ṭha bik le kan ca zeidah ṭha bik lai na timi te kha van kan chim piak law timi te kha te pahnih tein ma cu kan van hal ta. Salom. Si ka lawm hmuh cung. Pakhatnak na vun ka halmi sorry ka vun philh pah deng cu. Pahnihnak tu kha ka ayung ah Pakhatnak kha sau kan rau te hi kan ram dothlennak sau rau rau lo zeitindah hi cawlcanghnak te CDF pawl se kan ram pakhat te kha. Mah kong hi cu hmailei kong predict khi mi si tikah khan te chim cu har ngai. Natin pakhat te ka hmuhmi kan ti lai cu te kan kan hmuh ciomi kan notice ciomi pakhat cu kan thokka ti khan naingan taka pawl zong nih siseh macun kanmah Kawlram chung lila i sit ye ye a lehla tu kan ti lai cu te ralkap le military le a lehla tu pawl nih an chim lengmang mi cu mah tluk kum chom sarih state budget he a dir lemang mi ralkap tei cu har tuk si nan non violence tu in CDM lei tu hin tei usih ti khan an rak ti lengmang. Natein tlawmpal a vun rauh ah khan mipi timi cu tunai ka chim len bantuk khan fial chomi a kalmi khan si lo. Kan tha thawh bu te cio i keimah ka tinak si loin te keimah cu ka kal kho lo i an tha thawh bu tein mino tete nih ram caah tiah a kalmi kha a tampi an um tikah khan khi conviction he kan ti lai cu fial chommi kha cu sau a nguh lo i te natin an thinlung chung i rami ram caah ti a kalmi si tikhan a tha kha vun ṭhawng tuk. Cun zeihmanh ngei lomi bo ah khan tha kha vun ṭhawng chinchin fan hna zong kha vun lut chinchin tikah khan a hnu ahcun tu naingan taka lehla tu pawl zong nih an an bia an tone aa thleng kan ti lai cu. Atu cu Kawlram hi phisin kan duh si khan cun PDF pawl PDF ti kha cu a tlangpi bia an hei hmanmi si ti khan PDF pawl hi a biapi bikmi an si. Cun mah a bawmchan lentu le a cawnpiak lentu le a guide lentu Taingin ta le Natkain pawl hi an si timi kha an vun highlight len cang. Cun tu nai zong ah hi atu US ahcun United States of USIP kan hei ti i full name kha ka vun philh. DC base an si i mah khakha an biapi ngai kan ti lai cu ti. Mah i an ca chuahmi pawl kha US policy maker pawl nih cun an zoh lengmang mi le an rel lengmang mi si. Mah zong cun Kawlram lei i khi auchi level a theitu kan ti lai cu mah researcher hna kha tu hi kan van ngei kho i tu hi ca zong khi a vun chuak pah len i PDF pawl an biapit ning Tainta pawl an biapit ning khi a chuahpi lengmang tikah khan US lei i policy maker pawl thinlung zong a lut ngai ti khan ka ruah. Mah tikah khan kan rau lai maw timi cu personal ka hmuhnak cun kan rau lai ti ka ruah. I kan tei lai maw timi zong ah khan tei timi khi Min Aung Hlaing a thi dih cikcek cun ralkap vialte an lo dih cikcek khi teinak si ti a hmumi zong kan um kho. Cun a cheukhat tu nih khin cun atu ah Min Aung Hlaing he negotiation table ah lut kho ding in negotiate ti tikah khin te tu ah khan cun Min Aung Hlaing he negotiate ding siseh law a chim ning tein mahi mahi ka duh mahi mahi ka duh tiah demand a kan tuah lai i yes kan ti dih lawng khan negotiate tuah kho dirhmun kan si. Sinatiin kan tha vun ṭhawn ve tuk amah nih khan le a kan do kho ti lo i kha negotiate tuah usih law mahi mahi tiin kan ceih hna lai ti khin demand tuah cia loin open tiin okay, precondition kan ti lai cu mah um loin negotiate a kan tuah i a kan auh khawhmi dirhmun kan phanh khawh zong kha teinak si ti a hmumi zong kan um kho men. Cun a cheu nih cun mah bantuk tei zong kha a za lo federal democracy taktak kan hmuh lo ahcun kan tei lo tiah a ruatmi zong kan um kho men. Mah tikah khan teinak timi khi mah le hmuh dan cio kan ruah dan cio cung zong khin aa hngat kho men. Pakhat aa fiangmi tu cu keimah zong okay, ka chim kho ve lo zei khi dah teinak timi kha te tu chim bantuk kan definition aa khah cio lo ti khan natin pakhat aa fiangmi cu zei an kan rel lomi dirhmun khan mipi i conviction tha ṭhawnnak le ramleng pawl i tu bantuk i nan kan dirpi pengnak le nang tangka thazaang thong in tu hei chim ko lo cun tang le khi meithal kong ah khin ramdang nih official in bawmhnak an kan pekmi um lo cu maw mipi tha bak in a dirmi si i ramleng he ramchung he khi kan phanhmi si i zeihmanh an si lai lo timi level in tu ah khan cun khi an si Kawlram phisinnak cun timi level kan phanh tikah khan khi ṭhatnak lei lawngte kan panh kan ti lai cu upadi lei zong ah siseh tu kan chim bantuk khan Burma Act chung zongah meithalpi cu an kan pe lo ee asinain Laimi Taingyintha pawl an biapi tuk timi bak kha khi rianṭuanpi in herh timi kha an kan chimpiak tikah khan teinak tampipi khi si ṭhiamṭhiam ko tiah ka hmuh. Caan belte tu cu a rau kho mi nih mipi lei zong nih ramleng pawl zong nih tihin nan kan dirpi chin cu hau min lai tiah ka ruah. I ramchung atu ralkap pawl zong siseh khi ramleng pawl nih khin te ka rak phanh hnu ah khin nan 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 thaba tuk nan lungre thei tuk timi ka hmuh tikah khin ramchung pawl nih khin kan rak thei lo. Ram ramdang cun an um i mopuai hna an kal i an vai nuam tuk ko khi ta ti hna khin ruah khi fawi ngai Facebook hna hmanthlak nan tarmi hna he zoh cun te sinain hika ka rak phanh hnu kaa fianmi cu nan lung rak re rak thei tuk nan buai tuk cio e nan i manh cio lo bu te zong khin nan lungre rak thei tuk i nan siaherh tuk timi khi kaa fiang tuk tikah khan ramchung ummi pawl zong kha mah ti kha lehlei lehlei khansami dirhmun in mah ti kha tha pek pah in le chimh pah kha kai duh ve. Ramleng nih hin an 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 in concern tuk an tha rak ba ve tuk cheu na cu khi zingzan Facebook lawng te ka zoh i ka ba tuk zeihmanh ka concentrate kho lo timi zong khan tam ngai. Mah khakha ramchung pawl zong nih na kan theihpiak ko law nan tha nau hlah u law timi ti kha un siseh law a pahnihnak na ka halmi belte tu khi ka harh pah ngai. Ticun atu Kawlram khi tu mah tuzan ahhin rak kaa timh ciami topic zong khi tampi um. Natin ka vun ruah ṭhan tikah atu Kawlram hi lawless country si cu maw upadi um lonak ram si tikah upadi kong ka chim tuk ahhin a kan rem sual hnga lo ma ti hna zong kha ka thinphang pah ngai. E asinain CDF pawl zong nih pakhat te an nan kan theihpiak dingah a ṭha tiah ka ruahmi cu tu ICC kan ti lai cu te ubawi nih a ka halmi i ka lehmi zong khan aa tel pah mi tete zong cu a um cang ko na te khan ICC ah Min Aung Hlaing he taya sui kan i tim te cun kanmah ram kan tei tik zongah khan taya upadi kha upadi thar pawl zong tampi kan vun chuah te lai. Mah tikah cun buaibainak chuah lo dingin atu tein ralring tein kan um lai. Cun naingan taka human rights law zong siseh, international humanitarian law zong ah siseh, khi zulh ding tete, simi sikan tete tampi um tikah khan dihlak pi vun chim cu har hnga i mah tete zong kha kan i ralring cio lai timi tu khan siseh law atu law kan ngeih rih lo ahcun kanmah CDF te cio zong khan law tete kha strong chinchin nak dingin rak ṭial cio u law, adopt rak tuah cio u law, makha zul cio hram kho si law timi kha a dang zong te khi state dang atu bana bia Karenni state i organization pawl he zong kan i set tuai pah mi tete um khi an chim ve lengmang mi khi a si. Cun tu nai zong khan nan rak zoh cio ko lai Bonaga te kha Sagaing i an buai len mi live ah nazi panga chung hrawng live an hrulh nih an rak buai mi kha kanmah lawng kan buai ve lo an buai cio ve ko. E mah kha si te khan upadi tete kha kan ngeih khawh cio lawng ah khan midang an buai bantuk khan kan buai ve la lo ti tu khan si selaw specific deuh vun na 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 ka hal lo khan cun upadi kha a vun tam ve tuk tik khin zeitin dah ka chim hnga timi khi ka fiang ve lo kan ti lai cu te. Oh. A ṭha tuk. Mah kha seh na van a ṭha na van chimmi na van ka leh ngai ko. E na van chimmi chung te khan seh na van na van chimmi kha a tlang huap in si. A van fiangmi cu van in bawm ning law specific deuh in cun kan CDF hna khan na van theihnak ding ah khan loan ngei a ṭha tein khin hruainak phung ngei i atu na chimmi thil ṭhalo tuah ahcun khi amah tein khin ṭha tein in zohkhenh thil cu ṭha tein phung le lam tein in kal i van chap chih kai duhmi cu chim duhmi ahcun rian kan ṭuanmi kan thil kan tuahmi vialte record lawng te si caah kannih CDF PDF mipi ralkap simi nih cun mipi vengtu kan si simi nih cun dawhcah tein nun i rianṭuan ding kal ding timi kha atu hin ka hin a ṭial te nih a van chim duh bikmi a si timi te kha te a van chim si zong ka duh i siseh pakhat te donghnak bik ah van in hal chap ning law atu na kha lai lei kong kha na van chim i US ramdang lei kong kha na van hmuh mi te kha na van chimh hna lai lei kha a ṭha tuk tete zeitluk in dah lai lei kong nan zawn kan in ruah hna timi kha na van chim mi te kha te nangmah hmurka te zong te a rak theimi mipi lai tlang lei a kan zoh mi ca zong ah thazaang si lai ti ka ruah i a ṭha tuk. Cu ve bantuk in hika US lei zong hi Laitlang ummi nih zeitluk in dah kan in bochan hna zeitluk in dah timi te zong kha van chim chap law timi te kha ka van duh ngai. Siseh, mah kong kha kei zong chim ka duh ngai ve. Uh, hika ka rak phan i uh, scholarship in rami si kan ti lai cu Harvard nih a kan sponsor mi ka si. I budget a kan sui piak cia dih ve. I tunai chim bantuk khan Kawlram ah khan har khi kum kum in ka tan ve tik khan ka saving vialte ka loh dih ve. Tangka zong ka ngei lo. Hei ti ko seh, mah kha ka rak phan hika hin le budget te ka um tik ah khan khi pekchanh Kawlram ka um lio hmanh ah khan ka hlut khawh deuh. A tampipi cu ka hlu kho lo ai tunai ka vun chim bantuk khan thonghra thongkul ka kip khin ka hlu i ka nuam ngai Kawlram ka um lio hmanh khan US ka vun phanh bal ti tu ah khin ka hlu kho ti lo. Sina ti khan ka hawile pawl le ka theihmi pawl nih khin le US na phan cang ti khan an kan expect tuk ve. I uh, an mawh ve cio lo i cun keimah Kawlram in ka rak chuah hlan ah khan uh, a kan bawmchantu bik cu US nan si. Cun uh, meithal kan tlai cang lai, dothlennak kan tuah cang lai vun ti ah khin kan vun zoh tik ah khin ho dah kan bochan lai ti kan vun i ruah ah khin bochan awk kan ngei lo. I cun ramchung cu mah le mah aa khat cio dirhmun aa khat cio har cio vun si tik ah khan kha ramleng lawng te kha kan in zoh. I US um ti khin cun vanram i ummi sinpe tukmi a rum tukmi tangka khi mati mati a pe kho dingmi ti khin kan in ruah cio tuk hna ah khin uh, kan in kan in expect tuk hna kan ti lai cu kan in expect bantuk zong in tampi nan kan thawhpiak e amah belte kum hna a vun sauh tik ah khan nanmah cio zong siseh khi a ka pek pah lamang ko cu ta ti hna khin daithlan zong khi a fawi ngai men lai. Iti ka hin living standard hna van sang tuk man fah tuk ve tik ah khan ti kha si sinatin Kawlram lei nih khan cun nanmah hmio bu rumro bak hin kan nung rih tik ah khan philh siang lo te tu khan punghman te khan a tam si zong ah a tlawm si zong 20 te thawh zong khi a rak ṭhahnem tuk Kawlram ca cun mi ti cun tu hun ah cu tangka thlen hna vun sang tuk tik ah khan khi tampi rak si ṭhiamṭhiam kan ti lai cu. Kan hawile cheukhat hoi hna cu Kawlram ah khin thlakhat ah thong 50 ti rak ka thuh piak u law ti te hna khin an i ti. Minung pahra hrawng, pakul hrawng khi network te an i ser. Thong 50 cio ti khin i thawh. Thong 50 timi cu US tangka cun zeizat a si hnga? 15 20 deng khi si ko cu fang 17 fang 18 ti khi si. Khi thla fatin an vai thawh i tu Karenni state i cheukhat hoi hna cu sianginn te hna ma ti khin an ren ko cu. Kha nang ca khan cun Starbucks i vei li na va kalmi kha uh, Kawlram chung i siangngakchia kha tampi a va bawm ṭhan ve kho kan ti lai cu. Mah si tik khan bochan ti tik khan a laka in kan in bochan zong cu si ve lo. Fanghra fangkul nih khan tampi san a tlaih ve tik khan mu. Mah ti kha uh, lei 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 kan i theih khawhnak ding ka chim khawh tawk cu lo. Na ka hal na na ka phitter duh dan ting ka phi thiam ma cu ka thei lo na ka hal ding A tlamtling tuk a ṭha tuk law law si. Atu na van chim mi a ting tuk ko. A a fian nan te US lei Kawlram lei nih zeitluk in dah rian ṭuan awk a tam i an ṭuan i nan tangka fanghra fangkul te zong hi an caan san a tlai dih. I zeitluk kum hnih a cang ko na caan sau ko na tein lungdong lo tein nanmah bochan in tutiang hin lam an kal peng rian an ṭuan peng ko timi kha na van chimmi kha si ko te a fiang tuk. Atu zong ah hin nangmah zong nih na van chimmi nangmah zong cu ti hika hin atu bantuk na van kan telpi la zei lomi hi hi zeihmanh in tangka nih cawk khomi ka si lo ti siangkai liomi cu si budget hi zei lo ma ca theihthiam tuk ka si nangmah atu bantuk in thazaang na chimmi tu hi zeitluk in dah man na ngeih timi tu khi ti a biapi taktak mi kha si ding ka ruah i na cung zong kan i lawm i za kai ka biahalnak kha khan van si law a sui nangmah sinah ka van in pek. Siseh, biahaltu le biachimtu nan biachim le nan biahalmi ngeih a nuam tuk i kei cu nan hal chung vialte kha ṭha tein ka rak ngai i note kaa ṭialmi tete zong kha van um i tunai U Rosalind nih a ṭialmi fanghra fangkul te timi ah khan ka thinlung chuak chuak tukmi cu last week i um, live kan rak ṭhut lio ah khan atu kan chim tawn lengmang mi kan pastor pa tuni zong i tuzan zong i tangka kan donate mi Reverend Zam Mang nih kha a rak a comment a ṭialmi ah khan dollar fanghra nih zen zen thongthum a cawk khawh dawkaw nan ngeihmi paoh hi Hakha CDF ca siseh rak hlu u tiah a timi thazaang peknak rak ṭialmi ti ka thinlung chung a chuak tuk. I atu zong ah khan Starbucks kong na chim ah khan Starbucks hi ka duh kho tuk na te kha tu ka din lo nak zong kha va sau pah cang i rianṭuan ka kal i a chem a caan te hawi le kom kan um caan Starbucks ding hna sen te dah te lo kha cu keimah tein kan dawr zong khan ka kal i ka vi cawk ti lo i ka hawi le cio zong kha mah bantuk khan an si cio le ta zumhnak ka nei. Zei ruangah tiah cun kan fanghra fangkul tete hi a ṭhahnem tuk hringhran dothlennak ca a si ko ruangah kan ram kan ser khawh le kan ram in luatnak kan hmuh paoh atu dothlennak i kan dih hnu paoh hi cu kanmah ca kha si ṭhiamṭhiam. Atu tangka kan kuatmi hi bawmhnak kan pekmi si loin invest kan tuahmi tu si titu lungput in khan kan chawva zong kha vun samh rih ko hna usih. Atu zan caan ah Joshua Van Bawi Thawng sia The Fearless ti si ani hi ṭhuat aa ṭhuami si. Mah zong nih na tuahsernak mino te si kum 20 le kum khat te si mah nih na tuahsernak zong kan in upat taktak i mah lei zong ah Pathian nih lam an hruai lai. Tu hnu i tangka na ngeihmi zong rak kan donate zungzal te zong kha vun nolh chih kha ka vun duh. I tuzan kan biaruahnak cu a nuam kho taktak. Um, zeiruang tiah cun nang hi ramkip hmunkip a phanmi na si i Lai lei zongah saupi ṭhangmi na si, sian zong kaimi na si, India lei si ah experience zong tampi na ngei, hmuhtonmi zong na ngei tikah Lai lei na sining zong fiang tein na kan chim, Lai lei dirhmun ṭha tein na kan chim khawh, US lei dirhmun zong ṭha tein na kan chimh khawh i ruahnak tampi na kan cheuhmi cung zong kan i lawm tuk hringhran. E tuzan kan view hi ka ruahnak leng in kan tam i ka, ka, ka lawmh zong kaa lawm ngai. Zeiruangah ti cun tuzan hi Super Bowl kha si ho paoh nih khan nan rak hngah cio lai i Super Bowl a zohmi nan um i atu in na vun kan bih sual si ahcun Super Bowl kong zong kha comment ah update rak kan pe ve o ya cu kan kan zoh kho ve lo ruangah khan i mah lak vialte Super Bowl te hna um lio ko zongah kan live a vun kan zoh i chawva zong i thazaang a rak kan petu nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih hin nan pekmi hi thluachuah a letnak a let za in in pe ko hna seh, in chap chih ko hna seh ti zong kha biapar ah khan ka vun nolh lai i I tuzan ah khan kan poster i kan rak ṭialnak ah khan cun CDF ralkap zong nih a rak kan telpi lai tiin khan kan rak ṭial. Mah kha biahmaan lo kan rak ṭial kha a si hrimhrim lo. CDF ralkap kha ṭha tein luh ding kha aa tim ko. Sinatein Kawlram Lai lei cu nan theih bantukin Lai a vun ṭhat lo deuh ruangah khan a rak ṭhu kho lo i Lai ṭhatnak CDF ralkap an dirhmun tlawmpal te vun chim si ahcun annih khi live i kan sawm hna hin khika kip khi line a ṭhat lo ruangah line a ṭhatnak zawn te ah khin cycle in khin an kal i angkeleng chah chah le puan bu he khin an kal tawn i tete khan lai a ṭhatnak zawn te kha rak kan join tawn. Natein tuzan hi lai a ṭhatnak kha an kawl an hmuh khawh lo ruang le cun tlamtlin lo tuk ruang ruang te ah khan a kan telpi khawh lomi si i tel ding kha aa timmi si ko. Mah ruangah cun tu hnu a zongah khan a rak kan telpi khawh ding khan kan rak sawm ṭhan te lai i cu zongah cun an dirhmun te kha theih bu tein khan rak kan theithiam ṭhan u. Tuzan ah hin U Rosalyn nih bia ṭhaṭha a kan ruahmi hi zong hi mipi kan caah thazaang si lai i ruahnak ruah hleinak theihtlei kan ti cu theihhlei theihtlei tete tampi a kan chimhmi zong um i tampi kan i chap lai ti zong kha zumhnak ka nei. I no a hnu bik ah khan vun kal u silaw a hnu bik ah hin mihin na ka lehmi hi vei zong khan tlangkawm pah bantuk zong kha va si sehlaw cun biahlei hal bantuk zong khi a va lo hnga natein keimin nih hin theih ka duh ve mi a si ruang te ah khan tu bantuk hin mah bantuk Ivy League i siangkai mi hin bia kan ruah kho ti lai ti zong hi a ruat zong khi ruah khawh khi si ti lo ruangah khan caan ṭha kha ka van i lak ve lai i Atu ah hin Myanmar ah hin 1947 in 2008 tiang ah hin constitution pathum an rak ngei i 1947, 1974 le cun 2008 kha a rak si i 2008 i constitution hi Supreme Law of Myanmar tihin an rak ti i atu na chim ning ah khan cun law a ngei lomi ram ti khan na ti cucu a hmaan taktak fawn i Natein atu uknak an vun lak tikah khan democracy lam ah khan kan vun kal cang nate uknak an lak ah khan ralkap pawl nih an chimmi cu 2008 constitution ning in khan a si ko ti kha an ti ṭhiamṭhiam fawn. Cucaah cun ka thinlung chungah khan constitution ka a dihlak a thei ve lomi ka si ruangah hin hi constitution hi zeite khi dah an i tlaih cun 2008 constitution an rak ṭial ṭhannak hi a purpose hi zeidah a rak si i cun cu uknak an lak ning le an kalpi ning zoh tikah hin constitutional authority cu tah an nei taktak maw? Le atu kan doh hna ah hin zeitindah hi authority an ngeihnak hi ma mipi sinah khin an vun ap tikah khin ma teinak ti cu a va si te lai. Si lo ah zeitindah Min Aung Hlaing le a ralkap nih zei bantuk zei bantuk action an vun langhter tikah khin dah teinak kan hmu timi cu a vun si te lai timi te kha ka question kha a vun confuse pah ahcun ka vun nolh ṭhan te lai i mah te kha nangmah na si khawh tawk tein khan vun kan let law na ka leh dih zongah khan biatlang kawmnak nangmah nih a rem na ti ning zong in khan vun kan kawm piak chih te law timi kha kan vun in sawm duh. Ka lawm. E, tunai uchung ah nih a vun chimmi chung ti khan ke upadi zong ṭha tein ngei cangmi si. CDF Hakha hi na timi kha kaa lung ngai ti. Ke hriamtlai bu zong kan tam tikah khan ka thei cawk ve lo. E, ma cu ka, ka tha a ka thawhter ngai. E, cauk i a um te bantuk te zong khan zulh khawh cio i zuam hna usih law timi kha ka tha zong tho ngai. Cun an zul zong an zul lai i khi kan i zuam chin hna lai ti zong ka zumh. Cun CDF Hakha ti thengtheng tein an min auh zong in kan in ṭanpi hna timi te kha an min auh te zong in vun chim chap khi ka duh ve. Kan in upat hna, kan in ṭanpi hna timi kha rak i thei cio law nan min kha kan thei dih cawk lo. Natin kan in ṭanpi hna, kan in zah tuk hna timi te kha vun chim chap ka duh. Cun Joshua zong kha na vun chim i aa thongmi si lo mei ka, ka, ka uar tuk. Atu cu tangka zong a vun hlut i ka uar chinchin. Tha zong kan in pek peng lai timi ti kha vun chap ka duh. Cun tu hnu zongah nangmah zong Laimi caah khi kan in Kawl holh in chim cun kan in proud tukmi kan kan in cua tukmi minung na si i ngakchia te zong na si rih. Khi ṭatlan zong tampi na ngei rak i zuam chih law kan in uar tuk tha kan in pek timi kha vun chim chap ka duh. Maka ka vun chim khawh tawk siseh law na ka halmi kha vun leh ka zuam lai i constitution pathum um timi ah khan si i atu nausung kan ngeihmi kha Min Aung Hlaing nih khan cun atu mi ana tingmi zong kha ke legally in kan tuahmi si ti kha a chim ve lengmang mi cu si. E tu Harvard zong ah khin constitutional law lei khi ka focus mi kha si tikah khan ana ting hlan ti ah khan zei kan ti lai term paper term paper si loin kan main research paper tial ding ah khan mah hi kaa timh len mi kha si. 2008 kong kha ṭial ding. Natin ana an vun ting ah khan ṭial awk zong khi ka thei cu ca lo ka, ka lung khi buai tuk ko cu zei khi dah ka ṭial cang hnga ti khin ka lung buai. A kar a kum khat hrawng khal ka tan tik ah khan mu. I a donghnak lei cun tu ah hin tu na vun ka halmi te mi kun kha ralkap nih hin cun hi legal act a si legally in kan tuahmi si tiah a chim lamang phone i a legal lo timi hi ka argue ve lai ti khin ka ti. Natin atu Harvard i kan ka professor pa ka supervisor pa hi American constitutional law ahcun a min thang ve ngai mi khi si. Amah nih cun mah hmun cu leh zong hauh ṭung lo makha cu aa fiang tukmi pei si cu unconstitutional cu dawk a si cu ana ting timi cu an zul lo timi cu an theih ko mi cu zei ruang dah khi ye ci khuen cia lo pi kan ti lai cu mah ralkap nih chimmi thi tham cu thesis i tial lin cu tiah ka rak donh. Makha keimah nih answer si loin constitutional law lei i a min thangmi Harvard law professor nih a ka lehmi si te khan makha nangmah answer si si colh selaw te leh a haumi hmanh ah khin an ruat lo kan ti ko lai cu a duh paoh khan va au ko seh ti khi si. E a constitutional constitutional lo legally a si lo timi kha cu aa fiang tuk kan ti lai cu ti. E Mah cun zeitik zei chini kan phanh ah khin dah khi teinak kan hmuh ti kha cu si lai timi ah khan tunai tlawmpal zong cu ka vun chim i makha cu legal lei victory si loin khi hriamnam lei dothlennak lei teinak timi lei khan si ti tu na ka halmi kha cu legally in zeicen kan phanh ah khin dah victory kan ngah ti khi si lai timi tu kha kan vun zoh si cun 2008 cu a nung ti lo ralkap nih ana ting ruang ah piat cang tiah CRPH nih a puan cang. I kan zul lo ti zong kha kan zulh lonak zong sau kan ti lai cu mipi nih cun tin NUG le mah ralkap le a ṭang lomi minung caah cun makha si tikha atu constitution thar ṭial ding zong hi Ke federal charter kan ti i te constitution kan ngeih lan kan ngeih hlan chung le kan ngeih lo kar chung kan tial le chung in kan zulh ding mi khan mah zong ahcun constitution kan tial lai i federal democracy kan kan dirpi lai timi si tikah khan atu pulian hmung sakhong zong cu kanmah Laimi ṭhiamṭhiam va si ko i federal ministry ah kan ṭuan piaktu si kan hmaihngal nak dingin a kan ṭuanpi piaktu len zong si. Amah belte pakhat cu federal timi kan ni ceih tikah khin kan lung aa pem kho lo. Tu Kawlmi nih federal a timi khi center ah khin power tin ka vun ti la maw center ah khin power chiah i a tang ah khin tikhin state pawl khi amah nih power pek dih si khawhnak right pek khi federal te khan aa fiang ve. Cun atu ah khin seven states le seven division ti kan um cu te states i ummi vialte khi cu taingin ta kan si. Division khi cu Kawl lawng te an si kan theih bantuk khan mah khakha state seven states ah khan rights kan ngeih na ti khan Kawl tam deuh umnak simi seven states ah khan seven power kha hmun pasarih ah va phanh tikah khan a equal hlei lo kan ti lai cu. Mah tikah khan taingin ta pawl nih cun Kawl pawl zong hi hmun pakhat maw silo le hmun pahnih maw pathum te maw khi ni ya kan ti lai cu mah ti te khan dir kho lamah lawng khan kan equal kho lai timi kha kan dirpi mi si. Kawl pawl nih khan le kanmah tein kan um cianak cu pei zeitindah tu Mandalay pawl zong khi hei chim ko cun Magway Sagaing pawl khi angyata an i ti cu te. E anmah angyata le Rangoon pawl khi kan i khat lo ti khi si ve. Mah ti khan makha zeitindah nan kan pyine pakhat ah cun nan kan umter khawh lai si kho lo ti khi si ve tikah khan federal timi i ceih zong khi a har tuk. Mah rang cun mah view aa khah lo khin cun rianṭuan zong har. Constitution tial timi cu kan ruahmi le kan i timhmi le kan vision aa khah cun tial cu a har lo kan ti lai cu technical lei zong in a thiammi tampi sin zong in bawmh hal i tial khawh zong si kanmah chung lila zong a thiammi tampi an um. Natein atu kan view aa khah lo tikah khan tial a har tuk. Atu Kawl pawl nih khan le pyine pakhat i fonh khan duh fawn lo. Asinain tunai kan chim bantuk khan ana ting mi lakin thil chia tampi lakin silver lining kan ti lai cu te thil chia tampi lakin thil ṭha pakhat simi cu Kawl pawl zong nih Tainta pawl kan harsat ning le kan awn au le kan khansa chet vialte le kan duhmi kha an kan ngaih pah piak an theihthiam pah piak ve cun kanmah loin khoika hmanh in bawmhnak an ngah lai lo naingan taka sin zong in bawmhnak an ngah lai lo timi an i fenh tikah khan kanmah he rianṭuan ṭi kanmah loin thil tuah kha an i tim ve lo tikah khan kan duh ciomi lai khi Tainta pawl nih kan duhmi federal democracy a hmaanmi federal kha kan ngah tik lawng khan victorious state ah kan phan lai legal lei in ka ti duhnak te kan phan lai tiah ka hmuh i caan cu sau men lai ti ka ruah natein a si kho lomi thil si lo i kan i zuam cio lai. US chung zong ah hin atu mino tete lakin law zong cawng ve chih u law timi kha ka party ah rak lut ding i kan sawm pah colh hna. Law thiammi kan tam khan cun kan ram khi build up tuahnak khan a ṭha tuk lai kan herh tukmi zong si. Pungun cung rian kan ngeih chun ti khi party a kan thlen tak khi khika lei ah va kal a thlen hlan hoina cu Kawlram pumpuluk nih kan kan i bochan tukmi si cu mu. Maka si tikhan law kan thiam ahcun rampi uknak ah khin hmual tampi ngei khomi dirhmun ah kan dir kho ruang khan rak cawng chih ve u law timi kha sawmpah party sawmpah in ka bia ka vun phih lai kha lawm aw. Siseh na lawm tuk hringhran. Ka biahalnak zong kha a herh lomi kha lo ko te khan theih ka duh ve mi si ruang ka vun in hal phut ko i lungsau tein na vun ka leh ruangah khan ka lung tuk hringhran. I tuzan kan biaruahnak zongah a dih dongh tiang a kan ngaitu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. I atu kha comment ah khan pakhat te ka bia donghnak kha a donghnak ka vun ti ko na te khan comment te ah khan biahalnak pakhat a ummi te a vun um ruangah khan le kanmah zong nih mah comment te i biahalnak ummi te kha ka vun hal phut ko lai i nangmah nih aa rem na ti ning tein khan vun let kho law Joshua Za Khe Thang timi nih a halmi si i Mah khan zeitindah a hal ti si cun Union of Burma dirh ding in biaceihnak an neihmi ah khan Confederation in bia an chah ti a si. Aung San a, a tlun khan oh sorry Aung San a tlun khan a hlen hna timi kha a dik maw? Rak i fonh hlah u silaw a ṭha deuh ma zeitin tiah a ti. Nangmah tu nih khan aa rem na ti ning te khan vun kan leh piak law. Si biahalnak har ngai si. Interesting miphun zong si tiah ka ruah. E. Confederation kong timi ah khan cun atu Aung San kong zong siseh ma cun ma the Union of Burma rak dirh hlan te i meeting a rak cangmi pawl kan ti lai cu te mah kong zong an siseh history tampi an ṭialmi khi version khi aa khat pa lomi tete khi hmuh khawh ding a um kan ti lai cu. A cheu nih cun tu Laimi kong zong hei, hei chim ko selaw va kal lio ah khan naingan ye amin zong a ngei theng lo cite duh ruangah Kawlram sinin cite duh ruangah khan kan vai fonh ko lai i equal tein rights a kan pek ve cun ṭha ko lo ma ti hna in a va kal timi version zong kha um. Scholar aa ti ve mi nih a ṭial ve mi si tik khan research a tuah ve a ṭial ve mi cu si ve ko lai. Mah tikah khan atu confederation kong timi ah khan ka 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 rel bal mi cu si lo i ka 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 fiang lo kan ti lai cu te a kuka mi kha sinatin an ṭial version a tam tuk tik khan mah man tuk i rak ṭial mi zong kha an um ve ko lai. I keimah ka theih tawk khan cun atu constitution pathum kan ngeihmi lakah aa fiangmi a langmi cu aa reflect mi cu confederation ti tiang tiang kha cu si lo na ti khan kum hra chungah an lungtlin lo cun secession kha te quetrade i kha rights kan pek timi kha rak um. Mah cun Laimi cu aa tel lo. Shan kha aa tel. Shan nih khan cu a duh ahcun secession a ngah khawh ti bantuk khin mah Union of Burma a rak tuahmi lak hmanh khin kan rights halmi le kan ngahmi khi a rak i khat lo. Shan kha an rak advance tuk cang. Sawbua hna an rak ngei. Khi Mirang ram hna ah sianginn a rak kai i cozah rian a rak bawmtu hna kha an tam tuk tikah kha annih an rak advance ngai. Mah kha si tik khan Confederation an hal i timi an rak i lung i tlin timi kha cu ka ka khi ka relmi version ah khan cun um lo tikah khan cun ka thei lo a si lo ti khan ka relmi chungah a um lo kan ti lai cu ti. I amah belte kum hra hnu ah an chuak kho timi kha cu rak um. I mah mah zong cun tu chim bantuk khan aa khat cio lo pakhat le pakhat ca kha kha si. Aung San tu khu cu natiin Aung San kong ah hei chim ahcun Tainta hruaitu pawl nih zumh ngai tein a biachim an ngaih tikah khan amah personal tal ah khan cun zei zei khi fimthiamnak zong a ngei lai i honesty zong zeimawzah cu rak ngei ngai lai ti ka ruah. Cuticun hruaitu tampi nih an zumh khawh ve mi si tikah khan te a kan thihtak tikah khan cun tu chim bang kan theih cio bantukin ralkap kut tangah kan rak phan cu si i rak nung rih peng selaw cun mah dirhmun zong kan phan lo zong cu si kho men te. Hei natin constitution timi zong cu thlen lengmang si tikah khan atu dirhmun kan phan cu si ko i aw a ka halmi kha ka let maw dik ka thei lo i ka maka ka chim khawh tawk te si seh aw. Siseh, kan i lawm tuk hringhran i biahaltu Joshua Thang na cung zongah kan i lawm tuk i atu bantuk in comment tete ah ka zawn hin kan guest Rosalyn Zahau zong kha lawmhnak bia nan rak chim i vei malo zeidah cu comment chungah khan bia ṭha ṭha nan rak chimmi cung zongah khan kan i lawm tuk hringhran. I mah bantuk hi zei ruangah atu live kan tuahmi hi nanmah mipi mipi le ralkap nih mipi nih ralkap cung i bawmhnak nan pekmi hna kha fawi deuh tein zong in khan ti bawm kho hna usih tiin kan tuahmi kha si ko ruangah khan comment i active taktak in nan cawlcanghmi kha kan duhmi si i biahalnak nan rak tuahmi zong kha kan i lawm tuk hringhran ti zong kha ka vun nolh duh i tuzan kan biaruahnak zong ah a hramthok in a dongh tiang a kan zohtu mipi vialte nan cung kan i lawm tuk. A share rih lomi nan um si ahcun hi kan video hi kan live hi rak kan share piak hrimhrim u. Na page a um paoh ah khan cun thaizing kiptu a hnu tik i a hmai zarh zarh nolh tiang hmanh in khin na zoh ṭhan khawh silole na hawile te nih na page an rak zoh ah hi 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 te hi an rak hmuh khawh i cuni cun thazaang zong kha a si lai i atu bantuk i live i kan activity kha ralkap pawl nih Kawlram ralkap pawl zong nih khan kan page an rak zoh i aya an ṭhawng tuk hi ta timi kong an theih khan cu an thin zong kha phang deuh lai ma kha kha side war zong khan teinak kan hmuhnak lam pakhat kha si lai i mah ruang si ahcun zeiti paoh in kan cawlcangh khawhmi paoh kha rak cawlcang ko hna seh. A share rih lomi paoh nih khan rak kan share piak rih ko u ti zong kha kan vun in nawl duh hna. E tuzan caan ah khan ka chim bantukin chawva zong in thazaang rak chuahmi nan tampi update kan rak tuah kho lo i atu kan page ah khan thaizing kiptu lei ah kan rak ṭial lai i nan min he ṭha tein rak kan leng te u law rak kan zohpiak te u ti zong kha vun sawm kan duh hna. Kan i lawm tuk hringhran. Atu cu ka zawn hin ṭha i ni hla vun kan sak piak lai i cun hlasaknak dih in khan kan donghnak caah U Bawi nih thla kan cam piak lai. Cu dih cun tuzan kan biaruahnak le kan biahalnak cu kan vun dihter te lai. Tu cu hlasa ding i ṭha i kha ka vun sawm. Ṭha i ni hla sak dih khan U Bawi nih biadonghnak chim a duhmi siseh a vun chim lai i thlacamnak in khan rak khar beh te lai. Ka lawm tuk. Host ka lawm. Atu ka sak dingmi hi Sailo Thang phuahmi si. Cungnung Bik Bawipa timi hla si lai. Nifatin a ka umpi, nifatin a ka huhphenh, nifatin ka tonmi kip ah teinak na ka pek. Ngaihchia caan ah a ka hnemtu, der lio caan ah ka thazaang, zeitik caan paoh ah ka nunnak lamtluan tertu Bawi. Bawipa nang he umṭi an nuam, zeitik hmanh kan kaltak lai lo. Leimi nih ka soi leng hna hmanhseh, fek chinchin in kan tlaih lai. Cungnung bik Bawipa, fek tein kan tlaihchan lai. Maw Bawipa ka nun dongh tiangin, tilet le thlichia hrang hmanhseh ka ṭih lo teitu. Ka Bawipa na um. Ngaihchia caan ah a ka hnemtu, der lio caan ah ka thazaang, zeitik caan paoh ah ka nunnak lamtluan tertu Bawi. Bawipa nang he umṭi an nuam, zeitik hmanh kan kaltak lai lo. Leimi nih ka soi lem hna hmanhseh, fek chinchin in kan tlaih lai. Cungnung bik Bawipa, fek tein kan tlaihchan lai. Maw Bawipa kan nun dongh tiangin, tilet le thlichia hrang hmanhseh ka ṭih lo teitu. Ka Bawipa na um. Dawtlak lo misual keimah na ka auh zungzal. Zeitluk in sual ko hmanh ning law, aw nem tein na ka auh. Ka thangṭhat lai, cungnung bik Bawipa. Fek tein kan tlaihchan lai, maw Bawipa kan nun dongh tiangin. Tilet le thlichia hrang hmanh ka lo teitu. Ka Bawipa na um. Ka lawm. Ah, ṭha kho tuk ah ṭhai. Ya, a kan ngaitu pawl. Kan hnulei deuh kha ṭhai kha a song a ṭha pah lo i. Zeitin dik um khan in theih lai. Mah kha. Atu kho van ngai la a ṭha tuk cang. Zei dah chim ka duh ti ahcun a ṭha pa lo ti khan a lung rak dong sela kaltak sela ma kha a dih cang. A ṭha deuhmi hmuh khawhnak ding ah khan a rawk tai he ta aa zuam zeidah tuah hau timi kha a kawl i a ṭha taktakmi kha chuak. Kawlram uknak zong kha kha si. A ṭha deuhmi kan hmuh khawhnak hnga ding ah khan a rawkmi lakah kan vun um ta bia kha si. Mah caah cun zeitindah a ṭhat khawh lai timi kha lam kan kawl lio si caah khan kan lungdong rih hna seh a lam kha chet tiah kawl hna selaw kanmah le kan thiam ning cio khan i zuam hna seh ti kha vun nolh kan duh ko. Tlangval pawl kan hnulei ah Thai le Esther kha laksawng nan chuahmi hna kha ṭha tein anmah sinah kan kuat hna. Cun atu zongah laksawng chuah nan duh hna cun zeitik poah ah laksawng chuah khawh a si. Nan laksawng nan chuahmi hna kha kanmah nih kan tlaihpiak hna lo. Nan chuah ning te bak khan kan kuat hna lai ti kha ka hen thanh kan vun duh hna i thazaang rak pe ve hna u kan hlasa zong hi ti kha vun chim ka duh. Tuzaan kan lai cungah vial khan salai tha kan petu vialte nan cungah kan i lawm. Tuesday silole Wednesday ah live ah tuzaan i phaisa a rak rawnmi vialte kha phaisa kan rak tau te lai. Friday zan ah kan i tong ṭhan te hna lai ti kha vun chim ta ka duhmi si thla kan cam lai. A kan daw biktu kan biakmi kan Pathian Bawipa kan ram dothlennak caah a lamkip in rian na kan khinh cio i na kan fial kan ram aa thlen khawhnak hnga dingah ṭuanvo na kan pek cio tiah kan i ruah i cucu tuzaan caan zong ah hika hmun hin kan si khawhnak lam cio in kan rak ṭang hna. Tuzaan caan ah kan chimmi mipi ca le kan ralkap hna ca santlaimi um si cun nangmah nih thlua rak kan chuahpiak ko. Hleice in kan ralkap vialte zong kilveng hna law a rauh hlan hrimhrim ah kan ram ah a dikmi uknak kan hmuh khawh i kan ram nih daihnak a hmuh khawh nakhnga dingah Bawipa rak kan bawm ko nangmah lawnglawng kan in bochan ti chim buin Jesuh Khrih min lunglawm tein thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.